Nĩna wĩkwatyo kana mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 18 mwai twĩ ũũ wa kelĩ mwakanĩ wa 2024. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na tũtambĩte tũlika kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nĩenda kwosa mwanya ũyũ nĩtũngĩe mashabiki onthe ma Mũtongoi FM ala methĩĩtwe maikwata mbau kameme kau ka Mũtongoi FM. Ũmũnthĩ nĩkavikya myaka ĩlĩ, na nĩtwatanĩa ĩsyawa ya Mũtongoi FM ngalĩkonĩ sya kũya Upper Kaewa kauntinĩ ya Masakũ, mũsyĩnĩ ũmwe wa kũsũvĩa syana wĩtawa Terry Children Home nĩ ngalĩkonĩ isu sya Upper Kaewa, vala twatinda ku na syana, ithyĩ ma Mũtongoi TV na aa maitũ angĩ ma Mũtongoi FM. Kana kaitũ kala kanasyaiwe mĩtũkĩ, lakini nĩkaendee na kwĩana mĩtũkĩ, nĩ myaka ĩlĩ yu kavikya, na timu yonthe nĩtwetha ngalĩkonĩ isu twatana namo ũndũ vaĩlĩte. Kwoou, happy birthday Mũtongoi FM. Kwoou mũsyaĩĩsya naku na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, karibu. Vaa wĩsĩthĩa nĩtwaneenania maũndũ ala twĩthaa tũineenania kĩla wa kyumwa. Nĩkwĩa twekĩwa yĩ nĩtũkaa vaa tũkasisya maũndũ ala methĩiwe maikĩtĩka. Na nĩkũtavasya kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũteti twĩthaa tũikũna nĩ kĩwanza kĩthaa kĩ kĩnene mũno kyumwanĩ kĩĩ. Maũndũ maingĩ nĩmekĩkie. Nĩwonie ndongoi ya Azimio, Raila Odinga, ayasya yĩĩ nĩw'o nũkũthi kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembeta ya Africa, ĩla nĩ AU kana African Union Commission. Asya nũkũthi kũkitĩa mwanya ũsu ũla ũkwatĩwe nĩ Faki, ũla nĩ wa kũya ngalĩkonĩ sya Chad, na ĩndĩ ethĩwa airitaya no sakwanĩ nĩ mwaka ũkĩte, na Raila Odinga aisye we nũkũthi kwĩtha ayũkitĩa mwanya ũsu. Nĩkwĩtha ndiũtavya maũndũ mbeange, na ala tũkwĩtha twĩneenanĩsya ĩũlũ wa ĩtambya ĩsu ya Raila kũthi kũkitĩa kĩvĩla kĩu. Maũndũ angĩ methĩiwe makĩtĩka, nĩwonie mũtongoi wa Wiper aiminũkĩlya ndambũka yake ngalĩkonĩ sya Mount Kenya East, ngalĩkonĩ sya Embu, nũnaneenie asya kana kĩĩ akaete mũsyĩ vai kyenga, yu no aendaa nginya ĩlevenĩ na aikĩete mũsyĩ. Twĩ nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ nĩwonie mwana-a-inyia wa Raila Odinga, ũla nĩ Oburu Oginga, asya kana Raila nĩ mwana mũnini mũno na ndanamba kũ expire, no eona vinya, na athuthya ala me nthĩnĩ wa Azimio na mekwenda kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ maumaale makamanthe kula, maiketeele endorsement kana kũkwatwa mbau nĩ Raila Odinga, maumaale makemanthĩe, maimaketemye ngĩtĩ kũla kwĩ ene nthĩ maketye kula. Aimatavya kana aimathuthya, ona Raila asya mwĩtosha, atavya ene nthĩ mamũsakũe, ene nthĩ no mamũlee, kwoou umaalei mũkamanthe kula. Maũndũ nĩ maingĩ methĩiwe maikĩtĩka ĩũlũ wa kĩwanza kya ũteti, lakini wasisya mũno metha mai rotate ngalĩkonĩ ya Azimio, na kyu kĩtumi tũkũlany'a ũũ nĩ wa Azimio nĩ wĩva, nũndũ Raila Odinga kethĩwa nũkũthi na ayosa kĩvĩla kĩu kya AU, nũndũ kwa oyu maũvoo ma kwĩkĩka nĩ kana nũkũkwatwa mbau nĩ ngalĩko ya silikalĩ. Kyama kya UDA ĩyo kwĩsĩla Cleophas Malala, SG wa UDA, nũtangasie kana mo ta UDA nĩmeũkwata mbau ĩtambya ĩsu. Na atongoi ona mbaka ũmũnthĩ, ona atongoi amwe ma vaa Ũkamba ta Johnson Mũthama Nduya, commissioner wa PSC, nũtangasie kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa Twitter, asya onake nũkũkwata mbau na nĩ ĩtambya ĩseo, na Raila nũtoetye. Kwoou wasisya Raila ena ĩvuso ĩnene ya kwosa kĩvĩla kĩĩ kya AU. Na yu alika vo no nginya 2028, kwonany'a kana 2027 ndakaũngama kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na yu nĩtũka tũkũlany'e makũlyo na aeni makwa ala twĩ namo, naku we mũsyaĩĩsya ũndavye wasisya nũũ ũkwona ena vinanga mbeange nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya Azimio. Kwĩ amwe mekwasya nĩ Kalonzo automatic, angĩ mayasya aiee, ti Kalonzo automatic. Itumi nĩtũkwĩmanya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩno kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ete mawoni 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye twĩ vo live nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ, mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, hashtag Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nĩtwalika vo tũtambany'e nginya mũthya, o tondũ twĩkaa tũyumaala tũvose mũsakwa. Na ĩndĩ atongoi, nĩenda ũmũthokya studio kwa savalĩ ũngĩ ĩkũmbĩnĩ ya siasa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ vaa nũkwona ve kĩvĩla kĩtanamba kwĩkalĩlwa nĩ mũndũ, nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Amanyĩthya kana e nzĩanĩ ũkĩte, kwoou avika ethĩwa ayĩkalĩla kĩvĩla kĩu na ayoselela vala tũkĩtha tũvikĩte. Na nĩenda kwambĩa vaa vakuvĩ nakwa, tũmũse mũsyaĩĩsya, ve mũndũ wakwona savalĩ wa mbee, ta kwĩsĩ wĩtawa ata, wĩkaa ata, ũkaa kũũ ĩkũmbĩnĩ kwĩka ata. Karibu sana. Asanti. Nũseo, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na pia mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Moses Kilonzo. Ninyie chairman kana mwenye kĩvĩla wa andũ ala mena ũnyivu wa mamutha ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, na pia nĩthũkũmaa ovisinĩ wa PSC wa Johnson Muthama ta principal advisor. Nĩnamũthokya inyw'onthe. Eka nambe congratulate kameme ka Mũtongoi FM nũndũ wa kũvikya myaka 2. Na nĩneew'a mũyo nĩ keki ĩla mwanduĩla vaya tũtambĩte ũlika. Ona keka wambata ndiũka nayo kĩsevenĩ, nyie nendaa ũka nayo vaa. Lakini nĩneew'a mũyo. Wewe yu mũyata? Yĩ mũyo, yĩ mũyo keki ĩsu. Nĩ ũtavya nĩnĩĩte keki mbingĩ, lakini ĩsu ndinamba ũya ta ĩsu. Yeah. Yu kwoou, congratulations. Thank you. Na nĩ kameme keanĩte na rate yĩ ĩũlũ mũno vaa Ũkambanĩ. So, nĩneew'a mũyo. Na ĩndĩ pia ndia Senator Maanzo, ĩkalatange, ĩkalatange Senator nĩ kenda ũke tũneenee syĩndũ ii. Asante. Yes. Senator nĩsĩ me vakuvĩ yu nĩwangĩwa vika, nĩsĩ nũvingũĩte mũtandaonĩ, ndaavingũĩte simũnĩ, aatĩĩe kĩla kĩendee. Mũndũ wĩ Mũinde, karibu sana ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ asante. Nĩasema yu nĩyo noka ya mbee. Yes, yes, yes. Ĩĩ, na kwa mwĩthukĩĩsya wĩ vaa ũĩ, eka ngũkethye na ndyasya, ndikwatye kana ũtwĩe nesa mwei ũsu wa kelĩ. Nyie nĩtawa Mumo wa Mũinde, na nĩilyĩ vaa nasya kwitũ nĩ vaa kĩĩmanĩ kĩtawa Kĩĩma kya Ĩveti, ward ya Upper Kaewa, Ĩveti. Yes. Twatinda kwenyu, by the way, ũmũnthĩ. Ĩĩ, kũu vaa Upper Kaewa. Yes, yes. Kũu vaa mwĩ birthday nĩ kwitũ. Ĩĩ, lakini nasya mũsyĩ witũ nĩ mũnene, twĩtawa Mbaa Mũasya. Kwĩ andũ aingĩ me Makueni kũya Kanzokea, na kũlika kũu kũiya Mbondo. Esya, Senator kavaa nĩ mwĩanĩ mũtũi Makueni. Kũu twĩ mũsyĩ mũnene, andũ ala metawa Mbaa Mũasya. Na kũu metawa Mbaa Ndunyu. Ndunyu nĩyo yesikie mũno. Ĩĩ, kwoou, nĩ vaa nĩ thaa mũsyĩ. Thank you. Ĩĩ, na kwa mwĩthukĩĩsya nekala vaa nyie nĩkalaa katĩ. Ndiendaa ngalĩko ya UDA. Na ndiendaa ngalĩko ya Azimio. Nice. Wĩa wakwa vaa wĩthaa wĩ kũmoderate siasa. Aa na ateti. Nĩndithaa nĩ mũteti. Kwoou karibu, na o ĩngĩ o ndiongela, ta Kilonzo, nĩasya, nĩ mũvea nũndũ wa Mũtongoi Radio. Ĩĩ, kũu nĩ myaka 2. Tũikwatye nĩtũkũendeea mpaka tũiso celebrate myaka 18. Ĩĩ, kũu nĩmwĩkwatĩsye mashabiki ĩvinda ĩseo. Yes. Karibu, mwose mĩsakwa. Thank you. Asante, ũka mĩsakwa kethaa ke ka vata mũno. Twĩ vaa twose mĩsakwa, lilikana kĩĩ nĩ kĩlungu kĩla kĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, kameme ketũ ka redio. Kwoou wĩthaa wĩ mũvange ngalĩko syonthe, redionĩ, TV-nĩ, Facebook, mũtandaonĩ wa YouTube, ngalĩko isu syonthe wĩthaa wĩ mũvange wĩsaĩthĩa, o naku we nĩwaatĩĩa. Na yu o naku nĩwĩ mũkonie, ete mawoni, ũndavye we wasisya Azimio, wĩona mũthya wa Azimio nĩ ata ĩ? Kwĩ amwe maasya Raila nĩ wa Azimio, na Azimio nĩyo Raila. Kwoou Raila, in case akevetanga ngalĩkonĩ ya Azimio, akathi kwosa kĩvĩla kĩĩ kya AU, Azimio yĩkokw'a. Angĩ measya, Kalonzo wa Musyoka, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ena ũtonyi wa kũsongya mbee Azimio. Vaa na atongoi nĩtũkwĩw'a mawoni moo, ĩndĩ we ndyĩsĩ woni waku nĩ wĩva mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũma maũtũmani nĩngwĩtha ndimasoma, na ũikũna simũ saa syavika sya ũkũna simũ, na nesa kũnenga mwanya wa ũkũna simũ, ũitheesya wasya wa TV kana redio. Ũndũ no naweta nĩ kana ketha nĩ ndwatonyelela, Senator wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Maanzo ndanamba ũvika. Ĩkũlyo ya mbee nĩvangĩte yĩthĩa yĩ yake, ĩndĩ nũndũ ndanamba ũvika, na nũndũ wa masaa nĩambĩĩa na Kilonzo. O vaili ũu, ĩkobidi nambĩĩe na Kilonzo. Kilonzo, nĩwĩthĩĩtwe ũyatĩĩa development sya siasa vaa Kenya. Pure. Na wĩthaa watĩĩe on daily basis. Nengĩ ta wĩ mũndũ wa siasa na takwa na Kilonzo na Mũinde na ala angĩ, no nginya tũkaatĩĩa tũkamanya maũndũ ũndũ maendee nĩ kana tũkamanyĩthye ene nthĩ namo. Wasisya Raila Odinga kwosa ĩtambya ya kwasya yu nĩngũikũkitĩa kĩvĩla kĩĩ. Na from where I sit, nũndũ nonete a maũndũ, vena possibility nene Raila Odinga kũkwata kĩvĩla kĩĩ. Nũndũ Musalia Mudavadi nĩwaendee na ũlobby Raila Odinga akĩkwate, President William Ruto ĩwetekana nake nĩ ngalĩkonĩ ĩngĩ, nĩwaendee na kwĩkya kw'oko ĩsĩthĩa nĩ wa campaign ya Raila Odinga, na nĩwakĩkwata. Tũtanamba ũlika mũno nũndũ ũmũnthĩ nĩ na makũlyo maingĩ mũno ĩũlũ wa maũndũ asu. Na tũtambĩĩe vano. Raila, in case akevetanga nthĩnĩ wa ũteti. Nũndũ athi kũya AU, ethaĩa aishughulika na mũno na maũndũ ma Africa, na mwanya ũsu ũkwatĩĩe na maũndũ ma siasa, ii local, wĩsa ĩthĩa nĩwatila. Na 2027, kĩvĩla kĩĩ, kuna term, myaka 4, that is term ũmwe nĩ myaka 4, mpaka 2028. Twasye nĩwasinda kĩvĩla kĩu. Wĩona ũla ũtonya yu kwoseleela Azimio, mũtĩ wa Azimio, na akasongya na mbee nũũ? Nũndũ ti automatic, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Kĩtumi, nasisya 2022, no mbĩtĩkĩlya ĩkũlyo yakwa no yaasa na ĩna ũelesyo mwingĩ. Vai thĩna. Wasisya 2022, Mheshimiwa Kalonzo nũneethĩiwe ainyamaaw'a mũno nĩ ngwatanĩo ya Azimio, na andũ aingĩ twoona nũtonya kwĩthĩa e namba 2, ĩndĩ twesa ũmwĩw'ĩla kũasa ona namba 2 etha ndanavika. Kwoou, ndiargue na point ĩsu nĩ kana Mheshimiwa Kalonzo atonya kwĩthĩa ate automatic. Kalonzo, wasisya Azimio ũndũ ilye kwa oyu, nũũ ũla wĩna vinya na muscle ma kwoselela mũtĩ kuma vala ve Raila? Nũndũ Raila, as we speak, nĩwe ndongoi ya Azimio. Yu kĩndũ kya mbee, Erastus, ĩla nyie ndindaa ngwĩte, vai kĩndũ kĩtawa Azimio. Nĩthaa ngwĩte yu kĩĩ. Kĩĩ yu nĩkyo nĩthaa ngwĩte. Azimio nĩyakwie, na yakw'ĩile vaa. Yu Erastus nĩenda ũsisye ĩ. Raila yu nĩweeveta Azimio, nĩwathi AU kwa ngelekany'o yu. Ũla ũnaĩ running mate wake nĩ Martha Karua. Already nĩmaendie kwa Kamwene. Kalonzo wa Musyoka atiwa ũu aũngye ũu. Ta ũndũ ũsũe wakwa waendete kũmbĩa ta kĩng'elete, kĩw'ũ kya ng'ala. Nĩkĩ? Nũndũ kĩndũ kya mbee, yu Musalia Mudavadi na Weta keka me Azimio, twĩtha tũyasya yu Kalonzo e na vandũ wĩkwatĩla. Lakini yu kula sya Western, sya Musalia na sya Weta inaolawa nĩ Raila. Yu Raila aneeveta vu, Kalonzo ndasiolekya. Western ndena umaarufu ũsu wa kũvena Musalia Mudavadi kula, avene Weta kula. Yu isu syonthe syathi UDA. Syathi Kenya Kwanza. Nyanza pia, Raila eveta siasanĩ nũndũ kĩvĩla kĩĩ ũkwĩtya sheria ya mbee nĩ ndwaĩle ũneena siasa nthĩnĩ wa nthĩ. Yu Raila athi kũu, Akamba maikaa ikwatya ve mũthenya ona ũmwe ũkasya Kalonzo tosha. Raila aketha avetwa siasanĩ pyũ na chapter kyu twavunga, ndathamya mũnuka wake ũu akaweta siasa. Kĩu kyathela, ũu wa Raila wĩtha wathelela vu. Yu ĩsavu ya Kalonzo yu. Vetha ve laisi kwa Kenya Kwanza kũthi vandũ ta Nyanza na kũuta ĩlembeta yĩana ũna ya kula. Yu mbomanya block ĩla ũnonaa Nyanza, ona yu andũ makekwatya ĩ nũndũ Kalonzo atwĩa support ya Raila, aĩ nĩmeũkwata kula Nyanza. Yu ndĩũka block ũndũ ĩnokaa block Raila evo. Yambĩĩa ũbehave yu ta maeneo aa angĩ, ũndũ wonaa Ũkamba ũikũna o 60%, ũkona Western ĩikũna o 60, 65%. Yu wona Nyanza yambĩĩa kũkũna ũu, nũndũ interest syoo mũndũ woo nde vau. Na yu kũu nĩ kũ weaken yu, kĩĩ mwonaa ta kĩu exist kĩtawa Azimio. Lakini yu Azimio yathelile. Okay. Yu eka nginyĩle nthĩ vaa, Bwana Erastus. Yu vandũ ta Central. Yu kĩndũ kya mbee, Martha Karua nenda ũmanye nĩwona ĩ running mate wa Raila Odinga. Yeah. Yu wangũlya ũla ũtonya ũrithi kĩvĩla kĩu. Yes, ĩkũlyo yĩ Yesu. Nĩwona ĩ running mate wa Raila Odinga. Ndwĩ ũndũ yu ũka ũkea Martha Karua atw'ĩke running mate wa Kalonzo na ayĩtĩkĩla. Martha Karua nũkũlea. Yu Azimio, yu twakĩta ũthika, yaani yu aa nĩmo mathiko, nĩyakwie, yĩ mochari. Yu nĩndĩ yu twambĩĩa ũmĩtheesya kavulĩnĩ, yu tũthike. Yu kũu ngewa ya Azimio ona nĩ ũkwanangwa ĩvinda mana. Okay. Yu Kalonzo aĩle ũkĩta kũmantha yu ũndũ ũkwĩka, napo yu wasisya yu kĩwanza ũndũ kĩilyĩ. Wasisya kĩwanza ũndũ kĩilyĩ kwa Kalonzo yu, wĩmantha kaũvonge kala wĩkwatĩlwe. Nĩtũka tũsye options syake. Yes. Ĩla kwĩtha vo. Yes. Ũyasya Azimio nĩyakwie na yathikwa. Kũu ndikuelewa nĩ kana ti automatic Kalonzo, ĩndĩ probably nĩ automatic Martha Karua. Ona Azimio ndĩ ĩthapo. Vai mũndũ erithi chochote. Nũndũ yu kwasya Martha Karua Raila in case akeveta. Kwisha. Vai kĩndũ. Yu kwasya Martha Karua arithi, nĩ kwasya Kalonzo atw'ĩke running mate wa Martha, nake Kalonzo ndetĩkĩla. Aya, no pia, ũyasya Kalonzo arithi, nĩ kwasya Martha Karua atw'ĩke running mate wa Kalonzo, nake o Martha ndetĩkĩla. Okay. Thank you. Thank you. Na ĩndĩ Senator Maanzo nĩkwatie wĩ vakuvĩ kũvika. Nĩkenda wĩsĩthĩa naku nĩwoselela vau. Kilonzo twĩ vau. Ĩũlũ, not Kilonzo, sorry. Mwinde, thank you, Kilonzo. Mwinde. Nĩwethukĩsye Kilonzo, ĩũlũ ĩkũlyo ĩla nĩkũlĩtye. Ĩndĩ ndiongeleelwa vau vaini. Kilonzo nĩwaneenea ĩũlũ wa inheritance ya malembeta aa ma Nyanza, kana malembeta ma Raila, nũndũ Raila e malembeta maingĩ ala ethaa na ũatĩĩi mũnene, wĩthaa ũmũatĩĩe. Nũndũ wasisya Ilovi, Ilovi nĩwĩthaa na ũatĩĩi, wasisya Mombasa, wasisya ngalĩko sya Western, vaa Kisii ĩno yonthe, Nyanza yonthe, nengĩ ti ĩsu. Raila nĩwĩthaa na ũatĩĩi mũnene. O twĩkwatany'a na nũũ ũla ũtonya mũno kwĩtha ena vinya nthĩnĩ wa Azimio, Raila in case akathi mwanyanĩ ũno wa AU. Nũkwona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ena uwezo wa kwosa malembeta asu ma Raila Odinga na kũconvince andũ asu Raila ũnakomandĩa, nũndũ nĩtwĩsĩ Raila nĩ movement, nũkomandĩa aatĩĩi aingĩ mũno. Nũkwona vena uwezo mũno kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Ndanamba ũsũngĩa vau kwa Kalonzo Musyoka, kana mbũsyoka ĩtina vanini. Nĩ asila pikalĩte shoni ĩno, nĩtwĩwie, nĩtwĩkwĩthĩa tũyasya, takwa nĩnĩthĩtwe ndyasya, Kalonzo ake kwĩkwatya Raila. Nĩ asila mũw'a Raila ayasya nũkũi kwĩtya kĩvĩla kya AU. Ti kĩndũ we ũamũkie avanga kwĩtya. Kwoou nĩ asya tũtangasie kyumwa kĩĩ. Lakini mini nũneekaa mĩkutano ya ũtukũ na UDA, na hasa specifically na Ruto, Mũsumbĩ Ruto. Nũndũ ndwĩsa kũikwĩtya kĩvĩla kyu ũtena support ya nthĩ yaku. Nĩasya African Union nĩ ngwatanĩo. Isithaa syĩ siasa, yeah, ũndũ ũmwe na local politics. Kwoou kĩvĩla kyu kya African Union chairman, kana leader mũtongoi wa African Union, ndwĩsa kũikwĩtya kula isu ũtena support ya vala umĩte. Kwoou yu Raila ayũka ũtangaasa yĩmini nũnaneenete na Ruto, Mheshimiwa Ruto, raisi, na pengine andũ aingĩ o ma UDA manamũsapotia. Kwoou yu kũka kũtangaasa yĩmini nũnaendaa kĩtandanĩ na UDA. Eo katika Azimio. Kwoou isu nĩ ila tũkwĩta betrayal. Na nũndũ mwe ndũweekie anti. Kwoou mwene nĩwambie ũvũnyanĩa anana make Azimio. Ĩĩ, nĩwamavũnyanĩie. Ayoka ũtangaasa vai nzĩa wĩtha atananeenete na silikalĩ. Kwoou yĩmini nũneekaa mĩkutano ya siri. Angĩ matesĩ. Angĩ matesĩ. Na now'o handshake yeekiwe. Lakini angĩ nĩmetĩkĩlile. Mheshimiwa Kalonzo manu kwĩtĩkĩla no, yu amina ũtangaasa. Yu amina ũtangaasa, ndwĩ na ũndũ ũngĩ wĩka. Na ndwĩ ũndũ ũngĩ wĩka, no. Onetha ndũne, onetha ndũneesĩ, onetha ndũ support. Lakini yu kwa ala yu matiwe, nĩasya nĩ ũtanu. Kwoou nũndũ meona Raila ethĩwa nĩasya nĩ dominant figure, lakini kwa Kĩsũngũ twasya dominant. Kwoou nĩ mũtĩ mũnene e siasanĩ. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kya mbee kĩlikile twasya kana nũnamate. Aha, kũmavũnyanĩa. Nũnate atongoi make. Na nũseo we, yu kwake ta yu ta mũndũ na twa mũtongoi. Nĩasya kĩvĩla kya Kenya nĩkyamũleile. Kwoou pengine ĩsu ĩtha yĩ o nzĩa nzeo ya ũmina career yake ya siasa. Climax. Implication ya kyu ũndũ Kilonzo waweta. Yes. Nĩ kenda ũlike kĩvĩla kya African Union, ndwaĩlĩte kwĩthĩwa wĩ na activity ona ĩmwe ya siasa sya nthĩ yaku. Kwoou ĩsu yĩmini Raila ethauma siasanĩ sya Kenya vyũ. Ũsu nĩ ũtanu mũnene kwa andũ ma UDA, nũndũ Raila nĩwe, pengine, kwa kũvika vuyu, eĩ na muscle Kenya nũkũmathingithya. Kwoou upande wa UDA no kwĩtha mayona yĩ laisi kwoo Raila atevo. Kwoou pengine nĩkyo ona mena excitement. Nĩasya ala twĩkaa analysis na ala maekaa o masavu ma siasa, wona opponent waku eĩ ũsupport mũno, nĩwendaa ũkasyoka ĩtina ũkenda ĩkũlya nĩkĩ ũkwenda nĩ support. Na kĩsiasa, mwĩthaa mwĩ ũvande tofauti. Kwoou nĩ ũsengy'o nũndũ UDA nĩmo meũmũsupport mũno. Kwoou syo nasya comment na kina Atwoli, Atwoli, Malala, onthe nĩmamũsupport. Atongoi anene ma UDA. Kwoou kĩu nĩ suspect kwa Kĩsũngũ. Option ila syĩvo nĩ syĩva? Kĩndũ kya mbee nĩnawetie na nasya Kalonzo ti automatic nũkunya writ Raila. Na inaisye Wiper yeke cooperate na strategy ya kana makanewa endorsement nĩ Raila. Nũndũ yu dance ya ũmanenga endorsement. Kũu yĩ mean yu Kalonzo na timu yake nĩmeũmantha ũndũ meitemya nding'ĩ. Vai mũndũ kũmatemya nding'ĩ. Azimio, ũndũ yailyĩ tũithi kulanĩ, nĩasya kĩu nĩ kya sambaratĩkie. Na Martha Karua nde katika siasa sya Azimio, nũndũ nĩmasplitie. Na ve atongoi angĩ anene a Kĩoni. Kĩoni, yeah. Kũu ve atongoi o anene mena ũito ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ. Maendie kũu, vau nĩ challenge kĩnene kwa Azimio. Nĩasya yu kwa andũ aingĩ ala me Ũkamba, meona Kalonzo yu nĩ obvious. Yes. Kwa andũ ala twĩkaa analysis, ĩsu nĩ trap nene mũno vyũ. Nũndũ kĩndũ kya mbee, Kalonzo yu either atiĩwa mũio wa Nandiko. Nũndũ Nandiko yĩthakw'a technically. Na actually, ũmũnthĩ akũlya ambunge, ĩsaĩthĩa nĩ maneenanĩsya Nandiko ĩsu, ĩsaĩthĩa nĩ yavĩtũkĩthw'a. Kũvetanga Raila nũndũ mwa kũmina Nandiko. Ũu is no strategy ya kũmina Nandiko. Yu twĩthaa avetanga thĩna wa Nandiko. Na wĩthaa wa kũneenasya IEBC. Syĩndũ isu syathela. Ũu nũndũ yu Raila ndĩthĩwa aneena local politics. Na nĩnaisye ĩla Kalonzo wasakuiwe chairman wa Nandiko, nĩasya andũ aingĩ matanie. Na nĩnookie vaa show'nĩ nasya andũ mesũvĩe ndakethanĩwa trap. Nũndũ Raila ndanambĩĩsya ũsũanĩa kĩvĩla kĩĩ kya AU oyu. Ũu yĩ mean kĩĩ nĩ kĩndũ wambĩĩsye ũsũanĩa tene. Na pengine etha oekie o masavu tene. Kwoou pengine ethĩĩtwe ona ĩvinda ya ũneenania na UDA kwa ĩvinda. Kwoou yu Nandiko yathela, ĩla stage ya Kalonzo ta mũtongoi wa national nĩkwĩtha yakũnĩka mũno. Nũndũ yu Nandiko nĩyo meĩkwatĩlĩlye na nĩthelile. Kĩu nĩ kĩmwe. Kĩla kĩngĩ, andũ meke kwona Western na Nyanza na kũu kũngĩ Raila ena support ta Mombasa. Ta meũtiwa me ndiwa. Meũtiwa me ndiwa. Ĩlembeta yu yĩna atongoi ma vakuvĩ ma Raila. Yes. Na ũmwe nĩ Oparanya. Nĩasya ala mũatĩĩaa mĩndũ ĩno yĩtawa X, ĩla ĩtawa Twitter. Yes. Nĩmonie opinion yĩkĩtwe ku nĩ Kalale. Nĩasya nĩyo, nĩwe yĩkwete kũnĩwa kula. Kwoou ĩla mwonaa yu mũndũ mũtongoi ta Kalale aĩkya kĩndũ kyu, ti by mistake. Na ĩya andũ masisye Raila eveta ũla mũkwona ta successor no. Masyĩtwa ala me ĩvu, ve ĩsyĩtwa ya Kalonzo, ve ĩsyĩtwa ya Oparanya katika list ĩsu. Na none of the above. Kwoou andũ maekĩona Kalonzo ta obvious. Na nũndũ nĩ o vakuvĩ na, no nĩkalangĩte o vakuvĩ na mũtumĩa wĩtawa Oparanya. Ĩĩ. Ndũkakũlye nĩthaa ndyĩkata, lakini nthũkũmĩte nake kwa ĩvinda yasa. Maybe ũtũtavye nĩw'o wenda. Ĩĩ. Kwoou nthũkũmĩte nake kwa ĩvinda yasa. Okay. Ũsu nĩ mũndũ wa ndani, wa nthĩnĩ vyũ. Wa Raila. Wa Raila. Na nĩwe deputy party leader wa ODM. Ĩĩ, na ũyu nĩwe executive party leader actually. Kwoou mũikone ĩsu ta yaĩ mistake. Ĩsu no ũndũ ũmwe na strategy. Na ala mesĩ nesa, Oparanya nĩwethaa na interest sya president. Ĩĩ. Ona 2022. Ve ĩvinda waĩ anombany'a na akombany'a na team. Kwoou ti kwasya kana Kalonzo nĩwe automatic successor. Kwoou vau ve atongoi mena ũito. Kĩla kĩngĩ, Raila ndaa prepare successor. Kwoou yu vaiĩtha ve mũndũ ũmwe mwasya nĩ strong, ũtonya matwaa. Ĩla yĩtawa Luo Nyanza. Ve Luo Nyanza na ve Kisii. Na Nyamira. Syonthe nĩ Nyanza, lakini si a bit different. Na ve ĩno county ĩno yĩtawa ya Nyamira yĩna mix. Kwoou Raila ndaaka successor. Mũndũ ũtonya command area ĩsu ĩmwe vyũ. Ũla Raila ateo. Okay. Kwoou yĩ mean Nyanza yonthe, wĩkĩte Luo Nyanza na Kisii, ika split. Kalonzo nũkwĩtha e laisi kwosa Akamba ala me Mombasa. Nũndũ isu nĩ no area wĩthaa ĩ mũsupport kwa. Kwoou yu andũ ala masupportia Raila Mombasa, Nũndũ wa Kalonzo, nũtonya ũmariti. Lakini kũcommand region syonthe ila Raila ũnakomandĩa atevo we mwene, nĩasya ve savalĩ. Okay. Kwoou andũ maitũ, twĩyove kavyũkũlĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kavyũkũlĩ twĩyove. Ĩĩ, tũyũtemwa nding'ĩ mũndũ. Ĩĩ. Tũyũtemwa nding'ĩ, ketha ĩtwa Erastus, kana ongele kĩndũ. Okay, thank you, Mwinde. Yes, yes, Kalonzo. O vanini. Nĩnendete andũ maneenaa ũkweli ta Mwinde. Akamba ve makũlyo twaĩle amba ĩkala nthĩ tũkekũlya. Tũkekũlya ĩ, ketha Mheshimiwa Ruto, President wa Kenya, nĩwĩtĩkĩlile kũsupport Raila AU, o mayĩw'ana nzapoti, Raila amwĩie nzapoti nĩthi AU nakwa nĩkwĩka ata? Nũndũ yu syĩndũ syĩw'ana ũu. Nyie mbĩke kĩĩ, nakwa mbwĩke kĩĩ. Mũno vaa siasanĩ. Ĩĩ. Yu yĩu nĩ ĩkũlyo ya mbee ĩnene vyũ Akamba maĩle ĩtha mekũlĩtye. Nũndũ ve kĩndũ obvious Raila wathĩte Ruto in return. Kĩndũ kya kelĩ Akamba maĩlĩte ĩtha mesĩ. Na kĩndũ kĩĩ ũtambĩtwe kĩndũ kya kelĩ. Ĩĩ. Ta wĩ mũteti na ta wĩ o insider nthĩnĩ wa UDA. Ĩĩ. Kĩndũ kĩĩ kĩtonya kĩtha kĩ kĩva? Kĩĩ Raila wathĩte Mheshimiwa Ruto? Yu, vai kĩndũ kĩngĩ eka kula. 2027 vai kĩndũ kĩngĩ. Vai wĩ otono mwatha. Ĩĩ, vai kĩndũ kĩngĩ Ruto ũkwenda 2027 eka kura. Na nĩenda ũkũne viso, ĩla yu ĩ bid ĩkũformaliziwa yu wĩthĩe Raila nĩtwambĩĩa onw'a yu aimantha yu kĩvĩla kĩu nesa. Na aitembeaa na Ruto, tũyonaw'a Ruto aimanthĩa Raila kĩvĩla kyu. Nĩenda ũndavye Nyanza makambĩĩa ona visa wĩva yu kwa Ruto. Nĩ kenda yu wone yu ũndũ siasa syĩkawa yu. Kau ũkona Ruto aitembea na Raila, maimantha kĩvĩla kyu kya Raila. Ayĩsa ũthi ũlaunji kaindo naku Luo Nyanza. Aitembea imea, tio mwona, nye nĩngwatĩĩe baba, nye ndiethaa na ũthũku. Tio nzukumĩte baba, tio nĩnamũmanthĩe wĩkwa, we Kalonzo amũtethisye akĩ. Nĩwona? Yu nĩenda ũsisye siasa ũyu, Akamba yu mambĩĩe ũsyono ũyu nĩ kenda wĩthĩe yu nĩmambĩĩa ũelewa nĩ syĩndũ isu. Yu ve kĩndũ important mũno ngwamba enda Akamba mambe ũkĩmanya. Kana ĩla ũkwĩw'a kana Raila aĩle kwĩvetanga siasanĩ nĩ kenda ose kĩvĩla kĩĩ, ũkw'o twĩmaanisha aka resign kwĩtha e party leader wa kyama kya ODM. Kyama kya ODM yu kĩkatiwa kĩte Raila, Raila ake ona akauma kwĩtha e memba. Yu kyoswe ĩ mũndũ ũngĩ. Na yu mũndũ ũsu ũngĩ, nĩenda wĩthe wĩsĩ, andũ ala followers ma Raila, ti lasima makamwenda ũndũ manendete Raila. Ũsu ũkoseleela. Ĩĩ, ũsu ũkoseleela ĩ kyama. Ti lasima makamwenda ũndũ manendete Raila. Kwoou ĩketha yĩ laisi vyũ kwa Kenya Kwanza kũ grab malembeta ala matiwa nĩ Raila. Kĩndũ kya katatũ, ngwenda pia Akamba mamanye. Mheshimiwa Ruto nĩ mũndũ mũĩ mũno vyũ kĩsiasa. Na ĩla wonie athi vaaya Mombasa maimaneenea na Raila vu. Na Obasanjo. Yes. Na Mheshimiwa Ruto ooka vaa, oosa microphone, atwĩa, ala maandamano mũnonaa mũikaa mona ĩngĩ. Kwanza e na ũkali mwingĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, e mũkali. Asya asu, vai vandũ ona vamwe mũkamona. Na kyaw'o, twaema ũmona. Twaema ũmona. Kĩla kyũkie umbũka nĩ Ruto yu aisapoti Raila, elekele AU. Yu Akamba nĩmaĩle ũmanya kana syĩndũ ii ineeneawa kũndũ, andũ mailyĩ nthĩ, ikavangwa. Na nĩkyo kĩndũ kĩla tũtindaa tũtavĩtye Akamba vaa kana Kalonzo mũthenya ũmwe akesa ĩtha esilasya, aĩ we akakĩta kũnengwa kĩvĩla, akakĩta kwĩtha ayaa. Yu kĩndũ kĩla important, andũ ũyumaala, maĩlĩte, ũimina, yes. Andũ nina ũndũ Senator Ĩwavika, yes. Na Senator, karibu twĩ ova, tũisomethya nja, Akamba ũndũ mũvalũka nthĩ. Aya. Aya, okay, minũkĩla, minũkĩla. Nũkĩte, nũkĩte kwaku, Senator. Yu kĩndũ kĩla Akamba maĩlĩte kũmanya nĩ kana yu lĩu ũla weekiwe ĩsaaninĩ yu nĩ mwingĩ vyũ. Na sheria nĩ waĩle ũthela. Kwoou stakes kana odds sya Kalonzo kwamba kwĩsa kũ grab ĩlembeta yĩla yĩnakwatĩĩwe nĩ Raila syĩ nthĩ vyũ. Nũndũ by the time Raila yu ũkĩte kũ exit siasa, mũndũ ũla ũkwoneka nake, na nĩwĩsĩ siasa syĩthaa nĩ vaa mwiso mwiso. Yu senator nũkũũtavya, no campaign mũno, lakini yu mũndũ ũngĩ vaa mwiso mwiso ayũka na ayĩka syĩndũ na ayũve na ila kula. Yu vaa ndatĩka ya mwiso Raila ayũka ũ exit siasa. Yes. Enekee na Mheshimiwa Ruto, okay, na enekee Ruto nĩwe ũendee ũmũtethya, na yu andũ asu point mũsyĩ. Me likely kwenda Ruto. Na kwĩthukĩsya Kalonzo, nĩ kana ĩlembeta ya Nyanza na malembeta ala Raila ũnakomandĩa, ketha nũkũkwata kĩvĩla kya AU, malembeta asu makathi kũla kwĩ Mheshimiwa Ruto. Yes. Na ketha ya advantage kwake. Asanti. Senator Maanzo, karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Ũyũ ndĩwa waselewa na atavya andũ kana wĩ o nzĩanĩ nũkĩte. Oh, nĩwĩsĩ wa ndembe. Ũyũ wa ndembe mbingĩ. Na ĩndĩ at least nĩwavika. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Na nũndũ wa masaa maitũ, ĩndĩ ũnenga mwanya mũno wa kwamba kethany'o mũno. Ĩndĩ nũũmatumũsya, lakini nenda kũkũlya kũlyo nĩ kenda ũkwatanĩsye wĩmatumũsya Akamba maitũ na ala angĩ onthe matũsyaĩĩsye. Wĩthĩe twambĩĩe ũneenea ĩũlũ wa mwanya ũũ wa Raila wa AU na ĩsĩ nũkũthi kwĩtya. Na itwĩ twĩkũlany'a twasye nĩwasinda kĩvĩla kĩu, nũndũ twasisya ũndũ ũkwetwe mbau, nũkwetwe mbau nĩ silikalĩ, nĩtwonie UDA, nĩtwonie UDA maimũkwata mbau, maitangaasa. Ekatela ine mine, ekai mine, ekai mine, ĩkenda ũnengane welesyo kuona, oneka woka wĩ mũvyũ mũno. Wĩ kĩvũ kĩthithu. Wasisya, yani ena support nene, nĩ most likely nũtonya kũkwata kĩvĩla kĩnene. Na akĩkwata, maũndũ ma ũteti, nũkwĩtha wesaithĩa nde maũndũnĩ aa ma ũteti. Yu tĩkũlanasya na mũndũ wĩ Kilonzo vano na mũndũ wĩ Mũinde. Ndimethukĩĩsya, nũndũ ndwĩ ũnavika, Kilonzo yasya, ti automatic Mheshimiwa Kalonzo oselele vata Raila ũkwatĩĩe atwae Azimio na mbee. Easya nde na ũtonyi ũsu, na ve na vinya mũno. Na pia kweni erit malembeta ala ma Raila, kwa ngelekany'o, Nyanza, Kosi, Nairobi, mũno mũno kũla Mheshimiwa Raila wĩthĩtwe na ũatĩĩi mũnene. Mheshimiwa Maanzo, from where you sit, nũkwona Mheshimiwa Kalonzo ta we automatic kwĩtha nthĩnĩ wa kwosela vala Raila ũvikĩte, kana nĩvakwĩtha na thĩna, nũndũ 2022 nĩtũnonie ithyonthe Kalonzo ainyamaw'a nĩ Azimio, nginya akatwawa interview, twĩona twaũka namba ilĩ, nginya esoveetw'a vaasa, ona ndoka namba ilĩ. Kwoou amwe measya, meargue kana Kalonzo ti automatic kũ inherit malembeta ma Raila Odinga. Nĩsyo asu meũneena ũu ti ala me ĩikonĩ vala suvu ũkwete kũua. Wĩ ĩikonĩ twĩkĩe na yu, nthũ vala yĩkaw'a ti we valũkaa. Na Mheshimiwa Kalonzo nĩweethĩiwe na wũmĩĩsyo. Ithyĩ ta andũ tamwĩĩte ndakakwatane na Azimio na aũngame weka. Na keka nĩwaũngamie weka, kwĩthwa na rerun, na kuma vau tũivanga siasa, lakini ndatĩka ya mwiso aneena na andũ kauta kauta, eetĩkĩla tamwĩa ndakathi interview. Okay. Na eenyivya. Na yu Biblia yasya, ũla ũtheeaa nĩwe wũkĩlaw'a, na ũla wĩyambatasya atĩtheew'a. Nenda kwasya kana kĩĩ kya Raila ithe ala ma nthĩnĩ no tũkĩsĩ. Na kĩĩ kya AU. Kĩĩ kya AU. Nũndũ mbee, South Africa nĩyoosie kĩvĩla, ngalĩko sya South Africa, ngalĩko sya Central Africa, North Africa, West Africa. Yu ũchairman wa African Union Commission, ĩla nĩ secretariat ya asumbĩ monthe me 52. Yu kĩla meũmantha chairman wa AU Commission, ethwaa newe yu CEO wa asumbĩ. Na mũno mũno kĩvĩla kyu kĩkothaa ũnengwa mũndũ waĩ mũsumbĩ. Na ũu nĩw'o ũtwĩe wĩ mũtuo. Nginya ĩla mũka wa President Zuma ũnanengiwe kĩvĩla. Kwondũ wa ũu, asumbĩ ma nthĩ nĩmew'anĩte. Na nĩetie kula mũno, kĩĩ ti kĩndũ kyambĩĩe ũmũnthĩ. Nĩ kĩndũ kĩnthaa kĩtongoew'e mũno nĩ Obasanjo. Former president wa Nigeria. Former president na ũũ Raila mwene, andũ aingĩ ĩũlũ wa nthĩ nĩmesĩ. Myaka yonthe ĩla waĩtye kĩvĩla akĩtaa ũvenwa kĩvĩla. Kwoou, asumbĩ asu no mesĩ ũu. Na asumbĩ aingĩ ala yu mevo, na andũ mathũkũmie nake ĩvinda ĩmwe kana yĩngĩ, na mũno mũno ĩla ũnaĩ o kũu aũngamĩe infrastructure. Na asumbĩ aingĩ ala masumbĩkĩte na andũ matwĩe me maminista, na nĩ andũ matwĩe me foreign affairs. Kwoou asumbĩ aingĩ ala mevo yu, ona mavaisi moo nĩmesene mũno na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Okay. Kwoou nĩkyo kwĩkalanga ũkew'a Kalonzo Zambia, ũkamwĩw'a anaĩ na kwa DRC Congo, anaĩ na South Sudan, ekiliwe ekalanga, akathi. Na nenda kũnenga example. Ĩvinda ĩmwe nĩ mũyũmbe Makueni, nĩkweetiwe mwanake wa Makueni waĩ wa mũika mũno, kũndũ kwĩtawa Seychelles. Na yu Seychelles kũithikawa andũ makĩtaa ũvĩvw'a. Na yu message ĩla yookie family kwoo, meewa mathi, nyinya nathi, nũndũ mwana aĩlĩte kũvĩvw'a mũthenya. Na kwĩ andũ maiawa mochari mũno. Kwoou ĩla nyinya wookie Ilovi, angũnĩa simũ, nĩnamũtetheeisye twathi kwa Amina e minister wa foreign affairs. Na Amina akũna simũ Seychelles, na eewa mwana nũnũũvĩvw'a. Kwoou Amina ambĩa, "Kĩta ũsemba Seychelles, ũkose court order ku." Na ĩla navikie Seychelles, neethĩa, weethĩa nditetheka, na nĩ mũyũmbe. Na yu ndyatavĩtye Mheshimiwa Kalonzo kana nĩendie kw'o. Kũu namũkũnĩa simũ, namũkwatie South Africa, atwaĩte mũka wake sivitalĩ. Na ĩla namũeleilye thĩna ũla naw'o ambĩie nĩmũnenge ndatĩka 5. Na yu president waku ndaĩ kw'o, lakini vice president wakw'o nĩwe yu waĩ active president. Point nĩ ĩva, Senator? Kwoou point natĩ ndimina ndatĩka 5. Ũ mũsumbĩ wa Seychelles nĩwe wamanthie, ona Kalonzo ndaangũnĩa ĩngĩ. No sovani na minister wa kĩndũ kyu eetwa na mũndũ ũsu Mũshelisheli ũsu. Atwĩie aĩ minister wa education, ĩla Kalonzo waĩ minister wa education. Na amũnenge alimũ 40 makathũkũsomethye Seychelles. Na kwa kĩko kyu, asya mwana wa Mũkamba nũnũũtũngwa Kenya. Mwĩĩ waĩ mũthũku. Kwoou ndatĩka ya mwiso minister ũla wendaa ũvĩvya mwĩĩ wa health. Okay. Nũndũ kwaĩ na outbreak nthũku ĩũlũ wa nthĩ, kĩndũ kyu tikyo kyowaĩte mwana. Eeiwa namanthe nzĩa ĩla ĩtũmĩkaa ĩũlũ wa nthĩ, ona ĩla ĩtũmĩkaa nĩ majeshi kwĩnũkya mwĩĩ ũsu. Na nĩũtavya tũimina out of simũ na andũ mesene, mwana nĩwaetiwe Kenya na athũmũa nesa. Nenda kũtavya kana Mheshimiwa Kalonzo nĩwe mwene kwĩtĩsya Raila kula ila mbingĩ. No Raila mwene kwĩyĩtĩsya. Kĩla Ruto wĩthĩie, akĩtie ethĩe kĩndũ nĩkyamũvĩtũkie. Asumbĩ 52 me on board. Yu nĩwona nũũti wa nthĩ weka. Keka nĩwona nũũlendwa ile weka. Ũtambĩte ũthi vaasa, Senator. Kũu nĩ weethĩa imakĩra ĩkwatĩla kwĩna Musalia. Mheshimiwa Ruto, weasyaĩkie kwĩthikĩlĩlya. Nĩnaĩ na Musalia, nangĩtiwa naĩ na Musalia America nye. Nani na America. Na twasyokethya ĩla naendie vaa Nyanza akayanĩw'a nĩ andũ aenda ũlũngu ameaie, nĩ na ndeto nzeo ingĩ ngũetae. Amea, akĩta ũmea ve kĩndũ kĩngĩ kĩnene nĩtakĩsĩ kuma tene. Yu makĩtia ĩthĩa mayu ũndũ meka. No mameũtw'ĩka maũno, meoka. Kwoou makĩta nũndũ mayendaa na matenda Raila nũnũũia Addis Ababa na kula ĩsianie na ĩtiendee na ĩtia. Kwoou mai kĩndũ mananga. Na nĩwĩsĩ mbee Mũsumbĩ Ruto nũemanĩtwe na Kagame. Akasyoka akaemanwa na Museveni. Akasyoka akaemanwa na DRC Congo. Ĩemano ĩla ĩna DRC Congo ĩna ĩthũku mũno nũndũ ambassador witũ ũla woovaa, recalling of ambassador ĩ kĩndũ serious mũno. Ũla witũ aumwe, ũla woo aumwe vaa Kenya na ũla witũ ekw'a nza. Yu nĩndĩ syĩndũ isu, ndeto isu Mheshimiwa Kalonzo ũtũngĩĩie ĩla ũnaendie kwona Tshisekedi. Kwoou relationship ya Ruto na asumbĩ ma Africa nĩ nthũku mũno. Nũnatũmĩie mũndũ ũla Museveni naĩ mũno, Museveni anamũtetheeisye kwosa kĩvĩla. Na entha Museveni nũnatũmĩie Uganda naĩ meany'a ndũũ ndũmeany'a. Vai mũndũ yu Ruto ũtathĩny'a kũũ ĩũlũ wa nthĩ na ũtatũmĩa naĩ. Kwoou relationship yake na mbee yu kĩvĩla nĩ kya East Africa. Relationship yake na asumbĩ ma East Africa, nginya Tanzania. Ĩkoani neekiwe kotini Museveni. Okay. Amwe twĩthĩane kotini Arusha. Ĩkoani yeekiwa, na nĩwĩsĩ nthĩ, nĩsu nĩ landlocked country. Andũ ala angĩ manesĩlasya syĩndũ Kenya nĩmakolilye. Yu Tanzania nekĩtie ĩsa ũte malelũ na ikumĩla Rwanda na Burundi. Monthe manesĩlaa vaa Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda. Yu Uganda mesĩla nzĩa ndaasa mũno, nũndũ metũmĩka naĩ nĩ President Ruto. Senator, Jimmy, kwoou Ruto ndesa kwĩkwatĩsya Raila Odinga nesa mũthenya ona ũmwe, akĩtia kũsindwa nĩ itulumo, wethĩe weka. E weka, nĩ kenda tũmine naku tũsyoke kũla kwĩ Mũinde na Mose. Nũndũ mo me manambĩa kũneena, atĩ Mose nĩwe waneenanga mũno kũte Mũinde, lakini no ta mwaneena o mwĩaneni. Twasisya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, ve retired President Uhuru Kenyatta. Watwĩa kĩndũ kĩĩ nĩmweesĩ tene. Na ala mwethaa nthĩnĩ nĩmwamanyie, na watwavya kana Mheshimiwa Ruto ekie kũlika nĩ kenda wĩsĩthĩa ndanatiwa nza, ndanoneka to kũleana naye kĩndũ. Nĩ kĩndũ kya Africa, ti kyake mwene. Ĩndĩ ve ĩsavu ya mwana nũemanĩtwe na asumbĩ onthe duniani. Okay, ve ĩsavu ya Uhuru Kenyatta. Kwĩ reliable source ũkũmanyĩthasya kana Uhuru nĩwendaa kĩvĩla kĩĩ kya AU. Kana mbetele nĩvetĩkĩla, mbetĩkĩle nĩmine. Uhuru nĩwendaa kĩvĩla kĩĩ kya AU. Nũndũ twĩsisye oyu Uhuru ndesa play local politics, that is, ndesa ĩtĩ kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩngĩ vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Ũiweta kana nĩwendaa kĩvĩla kĩu. Na yu nesilya, kethĩwa Raila nĩwendaa, ketha Uhuru nĩwendaa, na Raila nĩwaisye nũkũkyenda. Na kĩĩ kya Uhuru kĩaumĩla wandanĩ kana nũkwenda kĩvĩla kĩĩ kya AU. Kĩtiĩla ngwatanĩo ya Azimio va? Nũndũ wethukĩĩsya, ketha Uhuru nĩwendaa, na Raila nũmũvĩtũkie, na nũkũkwatwa mbau, nginya akakwatwa mbau nĩ Ruto. Kĩtiĩla Azimio va? Pai kaũ katĩkatĩ woo. Yu, nũndũ kĩnanaroie nginya Kenya. Yu keka nĩ ĩla ĩvinda yenthwa former presidents only, Uhuru nĩwe wosa kĩvĩla kĩu. Lakini we Uhuru mwene e katika communication na andũ maitũ ma Azimio. Onake, nũndũ yu wambaa ũproposiwa. We nĩwakyendaa, ati, ngoja. You can confirm, eh? Nĩsĩ ndwendaĩtye kĩvĩla kĩĩ ũndũ kĩkawa wambaa ũproposiwa. Nũndũ Raila waproposiwe nĩ mũsumbĩ mũna. Na mũsumbĩ ũngĩ ayu second. Na asumbĩ ala masapoti kula ĩsu maingĩva mũno. Kidogo, who proposed Raila? Ũla propose Raila no? West Africa. Nigeria. Nigeria nĩya propose Raila na second wa kũndũ kwingĩ. O, kũndũ ena second ti nginya ũkaproposiwa nĩ nthĩ yaku. Ena second, andũ esa ũproposiwa nĩ nthĩ yaku. Okay. Nthĩ yaku will only vote. Yendaa nĩtenda bado ũkakũnwa kula na asumbĩ onthe. Lakini yu yĩthwaa yoonania diplomacy nthũku mũno. Enda we mũsumbĩ wa nthĩ ĩsu nĩwaendeea na ũlea kana ĩ wa opposition. Kũu Kenya malikĩte vu maikayanangie syĩtwa yĩvĩtũke vala ĩvikĩte. Alright. Nenda ũkwĩa mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nũnoonie ĩla ũnaendie Central Kenya. Nũnoonie Kahinga aimwĩta vu ũtee naĩ manonaniw'e nesa mũno. Amwĩa Kahinga amũkũlya, "Twĩya mbũi ĩndĩ?" Amwĩa, "Ndiũmwĩtĩa mbũi mĩtũkĩ. Nĩ Kahinga, na twĩ kwa Ruto." Ĩla manaĩ Kĩambu, kĩneene kĩla kĩnaĩ vu kyaĩ kĩvĩtũku kĩla kya Mbaveli. Yaani yu, we Ruto akuĩte ngavana ũyĩte andũ nũlewa na enda ũmũlikye kya vinya kĩneene vu. Mathi Nyerĩ, mathi Mũrang'a nũneeiwe atĩ kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩkyaendie Nyerĩ na Kĩvakĩ, na kyasyoka kyathi Kĩambu na Uhuru na ĩthe, na yu kĩvĩla kyaĩlĩte ũi Mũrang'a tenda mũndũ ũkwĩtwa Ndindi Nyoro. Maliti ala mew'ĩkĩte Irigathi mataoneka, kaũ ũla wĩ Central nĩw'o mwingĩ. Okay. Na vaa kĩmeũlea, nĩsĩ nenda ũkete kĩngai, nenda ũkete kĩngai na kenda numaalũke. Yu ithyĩ ta mbaĩ ya Kamba, no twaĩlĩte kwĩtana. Nũndũ naitũ tũiona mathĩna ala maitũ ta andũ. Na nĩsĩ ethĩwa ve mũndũ mũtũmĩe naĩ mũno vyũ nĩ silikalĩ wa Uhuru etawa Mũthama Ndũya. Na ĩla ũkew'a mũndũ akilĩtye, Chinua Achebe aandĩkie, kĩlũĩ kyaendie kyavulya kaswii ka kevata. Kyatwaa kyakũlw'a nĩ inyia, kĩla wavulya kaswii kaa nyinyia asya ata? Easya nde ũndũ ũnasya, ewa, tũnga. Tũnga kau, tũngĩa ũsu ũtanatũmwa kĩndũ. Thi ũkavulye, mai mavulya ka ngũkũ wethĩe ekayĩte, ũkaya wewe inyia ekayĩte ũsu nde ũndũ. Kũkilya kwa Mũthama ndũkesa ũkwona ta kĩndũ kĩ ngũĩ. Asante. Sa Mũthama nũĩsa ũtumwa. Asi, nũkwĩyonea ũndũ. Aya, katweteele ũndũ ũsu, twova twĩkwatye. Ngai nũkũtwia thayũ, wĩsĩthĩa twakũsĩa maũndũ asu. Na Kalonzo ndaetetwe ĩ Ngai. Kula sya Kalonzo ietetwe ĩ Ngai. Senator, nũtũkwenda kũhint kana Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Mũthama no masyokeanĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ. Ndanasyo nakwa ndinasyo neka kũweta. Mũndũ wĩ Mũinde. Mũthama ti witũ, Mũthama tiwe waiva. Kwani waiva yeye ona ya Mũthama. Aya, ũsu nĩ Senator Dan Kitonga Maanzo. Nĩmesene na mũno na Mheshimiwa Mũthama. Vala Mheshimiwa Kalonzo wĩthĩawa matukũnĩ aa, thaa ovisinĩ wa Mheshimiwa Mũthama. Mũinde, nĩ kenda wĩsaithĩa, nũndũ mũndũ wĩ Kalonzo, wĩ ũnamba kũelesya maũndũ maku. 243, vala we mwene nĩ kenda tũsome SMS, nĩ kenda ĩngĩ tũsyoke kwa mĩtũkĩ. Mwĩthĩ wasisya ngwatanĩo ya Azimio, ũndũ nĩ nakũlya Mheshimiwa Maanzo ĩũlũ wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Lakini ndiũka nĩsile kĩndũ kĩngĩ. Nĩwĩthĩĩtwe siasanĩ sya Kenya kwa ĩvinda yasa, nĩwonete ngwatanĩo syĩseũvw'a, ngwatanĩo ikathela. Nũndũ kavinda kaingĩ vaa ĩkũmbĩ nĩtũwetete kana mũno ngwatanĩo sya kĩũteti syĩthaa nĩ ta ngalĩ, nĩ ta kĩlĩlo kya kũũvikya ũnyuvaninĩ fulani, na wathela ngwatanĩo ĩsu yĩ mũisyonĩ. Ngwatanĩo ya Azimio yasya bado nĩkwatene, lakini wasisya ngwatanĩo ingĩ sya wĩtina, NARC, CORD, NASA, ngwatanĩo isu itũ nasyo nĩkwokie OKA, OKA, lakini OKA yaavika 11, but tũweteele ivikĩte 11, Azimio nĩyavikie 11. Wasya ngwatanĩo isu nĩikwĩte. Twasye ũndũ Kilonzo ũkweta vaa Azimio nĩ ngw'ũ. We asya kwanza ĩendee na ũtheew'a. Nĩyathelile ĩendee na ũthikwa. Ethĩwa Azimio ĩkethĩwa ĩtekw'o kabisa, block ya ĩ Azimio, ũkwetha ĩ Azimio, ti ODM, kana Wiper, kana Jubilee, kana ya DAP, kana kyama kĩngĩ. Ĩ block ya Azimio, wona ĩketha ĩilye ata? Nĩasya Azimio yakw'a, kwa block. Lakini we wĩona yovo bado, tiw'o? Azimio. Atongoi mai yovo. Ku Azimio yĩtha. Kĩla kyama kĩ sawa. Atongoi me. Azimio yĩ intact. Syama syonthe sya Azimio vai kĩmwe kĩkw'ũ. Ala masekete blue ĩla ya Azimio. Ĩno mũnthĩ nĩ Africa. Mapu ya Africa nũndũ wa Raila Odinga. Nũndũ ona Jubilee yakĩtie kũi. Ĩĩ. Nĩyaendie ta kyama. Yeah. Kũu kĩla pengine kyathelile nĩ ĩla agreement maĩ nayo. Na pengine o Karua auma, nĩyakũnĩkie o vaini. O kwa, kana o mũno. Kĩla twĩtha tũisisya yu nĩ ĩla twĩta dynamics kana kĩla kĩendeewa. Nĩasya kĩndũ kya mbee, pengine ũndũ probably senator ũkũweta. Vai nzĩa Raila ũtw'ĩka kwĩtya kĩvĩla akathi ũneena na mũsumbĩ wake. Nĩasya ĩla twĩtaa diplomatic, ve kĩndũ kĩtawa diplomatic etiquette. Ona Obasanjo ayũka, nĩasya ĩla Raila ũnatangaasa manai ĩmwe. Kwoou ona ethĩwa West Africa nĩ ya mwenda ũsĩie, maisa ũmũsupport openly nthĩ yaku ĩte kũsupport. Kwoou kĩla twĩtaa diplomatic etiquette, nĩ lasima Raila ethe aendie kwa Mũsumbĩ Ruto. Kwoou ona etha kũilyĩ ata, ona etha andũ angĩ mekũsupport. Anatũmie Obasanjo. Kĩsiasa na kĩla twĩtaa diplomatic protocols, asumbĩ ma nthĩ ingĩ mew'a vinya kũsupport candidate na nthĩ yaku ĩte kũsupport. Na nĩasya wĩ mũsumbĩ, no wendekaa ũkambata ĩũlũ wa siasa ila local. Kwoou ona etha pengine Ruto nde kũmũembrace completely, ĩtha yĩ aibu mũno kwake also. Kwake we mwene ta mũsumbĩ na mũtongoi wa nthĩ ĩno, kũoppose candidate wa nthĩ yaku. Kwoou etha West Africa na etha asumbĩ angĩ masupportia Raila, Mheshimiwa Raila, nthĩ yaku ĩte kũsupport, kula mbingĩ nĩ kwa. Nĩwona yu andũ maivika makasya tũkĩta abstain. Kũkany'a kũnena. Tũikũna. Ĩ, ketha tũienda kwĩtha tũiete confusion na conflict. Kwoou no nginya nthĩ yaku ĩkenda kũsupport. Nĩ kenda wĩse ũsupport. Kĩu no nginya twĩthĩe twĩw'ĩte vyũ nũndũ diplomatic protocol. Nũndũ yu ketha mũndũ nĩwe ũkekala nzamanĩ ya African Union na mũsumbĩ Mheshimiwa Ruto, nĩasya ve ũngĩ anonie ta elite ũtw'ĩka chair, nake kĩkwathũkie, kĩrotate. Kwoou na ũndũ ũngĩ, Mheshimiwa Ruto nĩ among ala asumbĩ ala young vyũ. Nĩasya nĩwe yu fresh kũlika. Kwoou meonera twĩtaa protocol, kĩla metaa order of precedence. Okay. Ĩla wona asumbĩ moka Kenya, nĩasya andũ mũsiasya ĩla asumbĩ maumanĩtw'e kĩwanzanĩ. Ve protocol ĩthaa yĩatĩĩwe. Na yĩatĩĩawa ĩla senior. Kwoou katika hierarchy ya African Union, Ruto nĩ among the youngest. Yu andũ ta Mheshimiwa Museveni. Nĩkyo wonaa malumbĩtwe. Ĩla wona Ruto enengwa inauguration, Museveni waumaliwe wa mbee. Nũndũ wa protocol. Okay. Na etiquette. Na ĩsu yatĩawa kwĩa nũndũ ũsavĩte myaka nyingĩ. Okay, okay. Kwoou wĩsa kwona Raila aitangaasa. Nĩw'o wĩ ndiasya. Raila aĩsa kũũngama atangaasa. Ndatangaasa ate na support ya nthĩ yake. Kwoou nĩw'o naisye mbee nĩwabetrayie andũ make. na atongoi ala angĩ. Ma Azimio yu. Ma Azimio. Okay. Na isu nĩyo wĩw'aa, nĩw'o wĩw'aa saa ingĩ Mheshimiwa Ruto, Raila icriticize wayĩwa nĩ selfish mũno. Na naisi yu kĩ kwake yu, nĩasya kwĩtha kĩ nĩ nzĩa nzeo kwake. Kwoou twaĩle ũmwĩtĩkĩlya aende. Okay. Nũndũ ũsumbĩ wa Kenya nĩwamũvĩtie. Waisye nĩwaleilwe. Nũseo, no ũseo tũkamwendea ũseo. Na nĩasya yu te kũmbĩ. Nĩtwaĩle tũmwendea ũseo. Na nĩkyo ũtanu wa kũkwata. No wasye nĩkyo kĩtumi kwona atongoi aingĩ maimwendea ũseo nginya ala me silikalĩnĩ. Nesa ĩwe mũndũ ũkũleana na kĩndũ kĩu kabisa vaa Kenya. Ĩĩ, no ũseo tũkamwendea ũseo. Okay. Kũu nĩasya ĩtha yo makosa. Kidogo, kidogo, ndanamba ũsũngĩa kũlya yakwa ya, ve kũlya yakwa ndanamba ũsũngĩa. Ĩno ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Azimio na ngwatanĩo ila, yes, nĩkenda ũmine. Yu kĩla kĩngĩ, nĩasya yu Uhuru e o mũtongoi mũnene katika African Union. Kwoou pengine ni support yake no nginya ĩthe yĩ. Na wenda kethe wendaa kĩvĩla kĩĩ ndeto isu sya w'o. Wenda no kĩthĩwa nĩwe propose Raila alike. Nũndũ pengine ũnamũtetheeisye. Nĩtũ no kũtũnga kw'oko. Kĩla twaĩtha tũikũlya oyu, Uhuru etha ai play role yĩva katika succession ya Azimio. Embe ulilikana kana Uhuru nĩwe waetie Azimio together. Ai key actor. Ndio uwe aitwĩka nĩwe trustee. Na nesa role ĩsu ndaesa ũmĩlinkish. Na itwonie ona mbunge maenda ũkweta ĩla ĩtawa mindo pension yake. Nũndũ wa kwĩthĩwa active. Na ĩtũmwonie weekend ĩno. Ĩsu nandie mathiko elĩ kĩatĩanĩsyo. Ma Kĩng'ori Mwangi Nyeri na Nyandarua. Kwa Kĩmunya, mũka Kĩmunya. Na nĩasya kwa Kĩmunya iw'o ũneenie. Na nũneenie o siasa. Na nũaisye, nĩ makosa atongoi ala mevo kũneena maisisya ĩtina, vandũ va ũsisya mbee. Nĩasya isu nĩ signal. Ala maatiie siasa sya kĩĩmanĩ, nĩsyo seneta kwĩtaa kĩĩmanĩ. Siasa sya kĩĩmanĩ oyu niendee na kũtia UDA. Na nĩasya yu tũkasyoka 11. Malea kwĩka ũndũ. Yu tũkasyoka 11 oyu tũilyĩ vaa. Ndikwĩkwatya kana makwata 50%. Okay. 50 kwa 100. Kwa kula ala makwatie. Mine ya mwene. Ĩkũlyo ĩla ĩnene nĩ atĩĩ, wendi wa Kenyatta nĩ mwaũ? Nũndũ nĩwe ũkũka ũtw'ĩka kingpin wa kĩĩmanĩ. Na ĩkũlyo ĩsu wakũlya, ndĩsĩ wĩ na ũsũngĩo wa ĩkũlyo ĩsu kwa woni waku ta wĩ mũtaalamu yu. Nĩasya andũ ala mekwenda, wendi wake wĩva? Andũ ala mekwenda kwosa kula sya kĩĩmanĩ. Na nĩw'o ngwasya, ketha Kalonzo nũkwenda kula sya kĩĩmanĩ, amanthe ũndũ ũkwĩvaasya Mheshimiwa Kenyatta. Nĩasya kwa ĩvinda yĩĩ, nĩasya yu nĩwe wĩ na influence. Kũte ona DP Rigathi Gachagua. DP Gachagua yu ndamũtonya. Na nĩasya, saa ingĩ andũ makũnaa kula na emotions. No mamũkũnĩie na mamwĩkĩa aibu. Sina aibu nene. Lakini tuonete yu nĩmasyokete na ĩtina makambĩsya kwĩliwa. Okay. Pengine no kĩthela mwasya twona twamũkoseie. Saa ingĩ nĩla wĩthawa guilty conscience kwa Kĩsũngũ. Lakini kĩla twĩsĩ oyu nĩ kana katika succession sya kĩĩmanĩ, Mheshimiwa Kenyatta either e influential. Thank you. Ũu andũ ala mekwenda kula kĩĩmanĩ. Mambĩsye kwanza Mheshimiwa Kenyatta. Asante. Na ndisaanĩw'a. Ruto imũmantha. Mheshimiwa Kenyatta. Ndisaanĩw'a. Ruto akaenda kũmũmantha. Aya. Kwatĩĩa vau. Kilonzo, ve kĩndũ wenda ũweta. Yes. Nĩkwatĩĩa nĩ kya ndatĩka, seconds. O vanini tu. Bwana Erastus, nye saa ingĩ nĩkalaa nthĩ ngethukĩĩsya andũ ala meũsupport Azimio, ũndũ mekwona syĩndũ ta iilyĩ, ngekũlya ĩ, mo methaa o ndunia ĩla tũĩ? Eka ngũtavye kĩndũ, Erastus. Ĩvinda ĩla Raila mekalile nthĩ vaaya Mombasa na Mheshimiwa Ruto, that very day, nye naĩ Nigeria, vandũ vetawa Abuja. Na Mheshimiwa Obasanjo ndaumĩte direct Nigeria, aumĩte Burkina Faso, ayũka Kenya. Na message ĩla ya play ya newsinĩ, kĩla ũtiie asya ku Burkina Faso, ayũka Kenya, nĩ Kenya kwĩna political instability. Na Kenya kwĩna any political instability, Africa pia yĩna political instability. Kwoou nĩ jukumu yitũ. Tũmanthe peace nthĩnĩ wa Kenya. Kwoou nye nĩendete Kenya, nĩngekale nthĩ na Mheshimiwa Ruto. Tũsisye nĩ kyaũ tũtonya kũnenga Raila. Ĩthukĩĩsye framing ya message ĩsu. Tũsisye nĩ kyaũ tũtonya kũnenga Mheshimiwa Raila nĩ kenda Kenya yĩthe na peace for the sake of that country. Message ĩsu wamyumisye? Nakwĩa naĩ Abuja. Kwa ĩsu nĩyo news. Na ĩsu nĩ message ya playawa newsinĩ. Abuja, Nigeria. Lakini amĩneenie e Burkina Faso. Okay. Na aumie Burkina Faso oka Kenya. Yu kĩndũ kya mbee, ĩla woonie mathi mekala, na woona Mheshimiwa Ruto okĩla asya ndũkaona maandamano ĩngĩ. Na for sure ndwaamona. Ate kuandamana, ale kwĩka aibu. Nĩsĩ Mheshimiwa Manzo ĩ. Amantha vala kavyũ katemela mĩtũkĩ. Kwa economy. Kwa economy asya nũemanĩtwe na Museveni. Nasyo yu isu nĩ more of economy than politics. Okay, yeah. Kũemanwa na neighbors. Yu point yakwa nĩ ĩno, that kĩvĩla kĩĩ kya AU, nyie ndinalea. By the way, ketha ve mwana diplomasia mũnene pyũ Kenya nĩ Kalonzo wa Musyoka. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka nĩ mwana diplomasia mũseo mũno. Nĩkyo wonie ona Mheshimiwa Kibaki aimũtũmĩa kwa shuttle diplomacy. Ketha nũlilikana, yaĩ Kalonzo. Nĩ mwana diplomasia mũseo mũno. Lakini yu, ve syĩndũ ilĩ Mheshimiwa Manzo ũteũvathũkany'a. E Seychelles, president akũnĩwa simũ Seychelles. Yu Mheshimiwa Manzo ona anewa mwĩĩ asyoka naw'o Kenya. Yu eona simũ ĩsu tekũnwa Nyanza, namo andũ ma Nyanza, namo mane Kalonzo ikula. Nũsĩ isu syĩndũ ilĩ ũkũ confuse. Yu isu ona ina effect. Ina effect siasanĩ sya Kenya. Yu Kalonzo nza kũũ kwĩ asumbĩ, kwĩ ma prime minister ma nthĩ ila sya nza, nĩwĩsĩkĩe vyũ na e ndũũ mũno na andũ asu. Lakini yu kĩu kĩyĩsa ũtala kĩndũ vaa siasanĩ sya Kenya. Yu eka nĩwete kaa ka Uhuru, nũndũ nĩ ĩkũlyo wakũlya na ndiĩ nĩnayĩweta kuhusu. Yes, Uhuru na Azimio na Kĩĩmanĩ. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, immediately after ĩla kwa mwanae kweekiwe search na aumĩla, asya kũyĩyaĩle ĩkwa, nĩweevetangie siasanĩ vyũ. Vyũ completely. Yaani weethĩa Uhuru nĩwambĩĩa kwĩ detach na siasa. Isu nĩyo ĩala ya mwiso twonie Uhuru ayũngama medianĩ vehemently aineena. Kuma vu tũyamwona. Yu kĩndũ kĩmwe ngwenda. Twamwonie Mwingĩ aikelele serikali. Mwingĩ akĩtie, ngoja, nĩwetete ĩ, actively, ĩla, nĩwĩsĩ, yu Mwingĩ akĩtie o kwasya, nye bado kiongozi wakwa nĩ Raila, ndaasya Kalonzo. Na e Mwingĩ na e na Kalonzo vu. Isu syĩndũ ngwenda wone. Vai vandũ Uhuru waaũkĩla akasya, nye kiongozi wakwa wa Azimio nĩ Raila na Kalonzo. Akaquote Kalonzo vandũ. But Raila nĩwe ena mbũi mbingĩ Narok. Ndinalea. Ena mbũi mbingĩ Narok, yu imo ya mbũi. Nĩenda mayĩia, ĩ. Nĩenda mayĩia, ĩ. Nĩenda yu mayĩia. Nĩkenda yu ũmanye kĩla ngĩie ũkwĩa. Nĩenda mayĩia. Asye mbũi ĩno nathĩnza tũye nũndũ wa Kalonzo. Nĩkenda wĩthĩe nĩna support Kalonzo, lakini kyu ndũkakyona. Eka ngũtaie kĩndũ kuhusu Kĩĩmanĩ. Ĩĩ, vaya Kĩĩmanĩ. Yu Kĩĩmanĩ, kĩĩma ve ũndũ kĩbehavĩaa. Na Mwinde nĩ analyst mũseo, lakini ve twĩndũ tũnini o tũmũvĩtaa. Na ĩwĩsĩ siasa kaindo kanini ũu nĩkatalaa mũno. Ve tũindo tũnini tũmũvĩtaa. Yu nenda wambe ona ĩla Uhuru moosie Martha Karua atw'ĩke running mate wa Raila na mecha Kalonzo nza. Ngilu na nowe Raila ĩ. Ngilu nawe Raila ĩ. Endee Kalonzo, endee omina. Matia Kalonzo aiĩa valanda ta kyenze. Kĩla kyeekĩkie nĩ kĩĩ? Yu ũ analyst wĩsilĩtye. Yu mesilĩtye story sya gender card, sijui twekĩa Martha Karua vu aka onthe makakũnĩa Raila. Na yu politics ithũkũmaa ũu. Nĩwonie nĩ Martha Karua ithi debate na Riggy G. Ũkethĩa kũu kw'onthe andũ measya yu Riggy G ekusĩthw'a nthĩ. Martha Karua akusĩthw'a nthĩ nĩ Riggy G tũsyaĩĩsye. Yu ve syĩndũ iũvĩtũka mwinde tũnini tũnini. Eka ngũtavye, yu kĩĩma ve ũndũ kĩtũaa kĩilyĩ. Kĩĩma kyambaa ĩkala ta kĩũ repel mũndũ nĩ kenda kĩikasomwe. Ketha ve siasa, mũndũ ũtesa ĩkala nthĩ aĩ na kalamu na ĩthangũ, akasya nĩwaisomaa na vaa yĩkathi ũna nona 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 nona, nĩa sya kĩĩmanĩ. Yu andũ ma kĩĩmanĩ mambaa ĩkala ta mate vamwe, ta maleete kĩndũ, ta matendaa, na nini na nini na nini, lakini mwiso syũkĩte ũkũnwa, makũnaa vandũ vamwe onthe. Okay. Ĩĩ. Asante. Tondũ yu mekũnĩa Kalonzo onthe. Aya, wĩtũ onthe. Ĩsu no ndoto. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Ketha nĩ ĩndĩ watonyeleela, nĩtwambĩĩe kĩlungu o tene. Na Senator, by the way, ũmũnthĩ Mũtongoi FM ĩtanĩa myaka 2. Twĩ na birthday ya Mũtongoi FM, kwoou no ũmĩ wish. Nĩnamũtialĩlya keki. Ĩĩ, nĩnatialĩlya Senator keki. Ndena maũvoo asu. Ngũkwosea keki yaku, namĩvitha vandũ. Kwoou nawe kĩmondo mũsyaĩĩsya kĩla nĩ ndwatonyeleela Mũtongoi FM, kameme kitũ ka redio. Na kĩla, vala kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe na Mũtongoi TV pia, twĩtanĩa myaka 2 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na yu nenda ũsya maũtũmani menyu, nĩmo nendee na ũvingũa vano kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Semba ngalĩkonĩ syonthe wete mawoni maku ĩũlũ wa kĩlungu kitũ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Naona andũ aingĩ mwendee na kũatĩĩa kĩlungu kitũ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na nĩenda kwambĩĩa maũtũmani na ngalĩko ya Facebook. Ve mũndũ wĩtawa Samson Musyoka, easya, senior journalist Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũtaalamu Doctor Mwinde na seneta wakwa Maanzo, kwa kũlya Moses Kilonzo amenea ngũmbaũ yitũ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kyaũ? Okay, maybe. Kilonzo no, ndĩsĩ kana nũmenete Kalonzo. Masyĩtwa moo nĩmathengeanĩe, Kilonzo na Kalonzo. Ve mũndũ wĩtawa Kaloki Nzangi, kana nĩ butchery, vaa nĩ kyosa direction ĩngĩ. Raila athi. Ndũnaũtavya direction myaũ mwene kana nĩ butchery ngalĩko sya Athi River. Vaa nĩ kũkũma mwĩlĩka, myaka 10 Ruto no aminie. Syĩtwa Nzũva Nzũkĩ. Asya vaa nĩ kũkũma twĩlĩka. Derrick Nzomo yasya Kalonzo 2027 asimame, president si lazima asapotiwe na Raila. Number one, Kalonzo president. Number two, Simba Arati deputy president. Mapema ndo best, dash dash, afanye hivyo, punda amechoka. Justus Mutale, Ĩkũmbĩ yĩ sawa vyũ, lakini tavya Maanzo aeke ũkenga andũ. Lelũ ũsu wa kũthi Uganda, Rwanda na Burundi, Tanzania nĩ wĩva? Ndindaa kũu, lakini speed limit ona kwa kaa nĩ 30 to 50 kilometers per hour, na ũkesĩla ku na ĩloli no ũtindaa. Tũmanye ũsu wathi wende, okay. Ndĩsĩ lelũ ũsu Maanzo ũkũweta nĩ wĩva. Okay, okay, Maanzo nĩwĩsa reply maybe. Kilonzo. Aye, achana nayo. Okay, okay, nenda ũsisya David Mwe, Mbithoka yasya kwa Kilonzo kumĩte, Kilonzo kwaumĩte Ũkamba wĩva vau ũtesĩ kana Kalonzo nĩwe ũkosa ũkĩvĩla 2027. Okay. Mũndũ wĩtwa Steve Ngene yasya Erastus, yu vaingwa kwananga ĩvinda na kũvithanĩa siasa sya Azimio, yu nĩ kũthũku vyũ. Wona Mheshimiwa Raila athi kĩvĩla kĩu, Mheshimiwa Kalonzo eĩthĩwa ena thĩna mwingĩ vyũ wa kũkwatany'a Azimio nũndũ ũla waĩle kwoselela nĩ Martha Karua. Ehe, okay, okay, asanti. Tũsoma ũtũmani wa mũndũ ũngĩ ũkwasya, Maanzo natũtavyei, Wiper vamwe na Ruto meendea Raila ũseo kana nĩ advantage moonie ya kwosa kĩvĩla kwa ũlaisi? Maanzo nĩwamũkwatie ũsu? Nũĩsa ũsũngĩtwa ngungu. O, ngũngũ nĩsyaie. Okay. Ngũngũ nĩsyaie. Mwana ũsu etawa. Nĩtaikwate ve mwini wainie wathi ũsu, eh? Etawa Ngũngũ nĩsyaie. Erickson Kitusha easya atĩ, Erastus, I have a question for the analysts. Kindly, why are we seeing the strengthening of the shilling of the dollar, yet we can't see the reflection of the same to the price of fuel in the pump? and commodities. Does he see the existence of Azimio until 2027? Aha. Na ĩndĩ ũseo wa mũtaalamu witũ nĩ mũndũ wĩsĩ maũndũ ma asu wa kũweta maũndũ ma economist, nũkwĩtha aitũsũngĩa. Nĩnamũkethya mũno ũnwetawa Gift Mũthũsie, Erastus na atongoi asu onthe ĩkũmbĩ yenda yĩsamĩte ũu yu mbaka mwiso. Nĩseng'a mũno andũ matesĩ kana Nyanza yĩna wĩa na Kalonzo witũ. Nĩkwatĩa wasya Lonzo, kana Nyanza ĩna Kalonzo. Nĩkĩ Oburu ũnaisye Raila aeke ũnengwa pressure ĩũlũ wa ũla ũkwoseleela? Number two, nĩkĩ andũ ma ODM matekwasya Kalonzo nũtoetye o ũndũ matindaa kwasya nũndũ aũngamĩte na Raila, makaũngama nake? Andũ maneene sanzũ na maitavya andũ ma ODM nĩ ĩvinda ya SKM, Patrick Mbũi, Enoch Kĩombua, Maanzo na atongoi angĩ mawete syĩndũ nesa ũndũ ngavana Wavinya watavisye Raila athũkĩe Kalonzo. Maanzo no ĩsosũngĩa makũlyo asu wakũlw'a vau. Nĩwatũnũenethukĩĩsye mũnyanyau waku Oburu. Kĩla ũnaneenie, aisye, "Raila is a child." If Oburu, his brother, is still, Raila is just a child. It's not expired. Okay. Nende no minũkĩle maũtũmani ma Facebook nĩ kenda nĩsisie YouTube na ngwosa simũ na 2 3 9 5. Erastus tavya Senator tũmũtambũa mũno lakini nĩwakengana. Mount Kenya makwete Mũsumbĩ Ruto na Gachagua kw'oko mũno. Nĩ Kirinyaga na nĩsĩ Mountain nesa, lakini Kalonzo nĩekase mũno na akwĩyũngamya na makwendeea na ndambũka ta ila ĩnaĩ Meru. Nĩneesĩ nĩngwona mũndũ wa Azimio kana wa kyama kya Ũkamba mathikonĩ ma andũ ala 17 Kirinyaga. At least Akamba ekai ũkĩa twĩkase nĩ vaa Mwea ĩkũmbĩnĩ. Asante sana. Na nĩ pole sana kwa andũ asu manatiwe nĩ thayũ kumana na ũnywi wa nzovi mbatane. Na ĩndĩ matiwa nĩ thayũ andũ 17 nĩmathikiwe kwĩ ĩyo. Na gavana wa Kirinyaga nĩ Waiguru akũna mũngũ, mbasi onthe ivingwe. Justus Mutale ĩkũmbĩ yĩ sawa. Tũmanya ũsu nzomie, kana nĩsisye ũla ndanasoma nĩ kenda ĩsĩthya nĩtwaanania maũndũ nesa. Vaa nende nosoma maũtũmani ma Facebook. Na wona ndikĩla waku, saa ingĩ mokaa maikĩla nũndũ wa ũndũ malikĩte maatĩanĩe maingĩ, nũũndekea wona nakĩla waku. Erastus, Maanzo amanye Ruto aisumbĩka mbaka twĩ myaka 10 fresh, so wataingia later after 10 years fresh ya Ruto, Justus Kyalo. Mbesa Mutala, nyie ndiene yu mũndũ ũkavalũkya Ruto. Ruto akamalinga toto. Ngethesye wasa ũsu Kilonzo. Wetwa Mbesa Mutala, thavaa Masaku. Natie nawona vandũ mũnene we, lakini ũnaĩ vaasa. Ũtona akũnaa simũ. Ĩũnene. Jeff Alonso easya Kalonzo akaũngama 2027, ti asinde, but ako number two nĩ kenda alika ovisinĩ wa official opposition leader, na Akamba tũkwĩkala opposition milele. We. Ngeta Eric easya Kalonzo tũkwĩsĩ nesa wĩthaa wĩ mũsaliti wa mbaĩ ya Mũkamba. Okay. Nake Nicodemus Manzi easya atĩ, imagine siasa za Kenya bila Raila. Sasa zitakuwa aje? Mister Muinde, confirm please. Muinde vaa na makũlyo maingĩ. Na nĩkwate no mekĩte akilinĩ yonthe. Asante sana, Mũtongoi FM. Okay. Lois, ndavĩsie ngalĩko ya Mũtongoi FM, ngalĩko sya, ũno yasya nĩ ngalĩko yĩva ĩndĩ? Ũnda nawete ngalĩko yĩva ĩtawa Daudi, easya wasya nĩ kyaũ, kyaũ mavikĩa nesa, radio Mũtongoi FM, ndavĩsie ũla wĩ Mũtongoi FM. Asyaĩĩsye andũ asu ngalĩkonĩ ĩsu maũndũ ũndũ mailangye. Asanti sana andũ ma Facebook, eka nĩsembe YouTube o kwa mĩtũkĩ nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩnasoma, na no ngũsisya maũtũmani ma 2 3 9 1 5, na ndisyoka ĩngĩ nĩsisye maũtũmani ma mũtandao wa X. Andũ ala mwendeea na kũsyaĩĩsya ngalĩko ya YouTube, andũ vakuvĩ maana meana ata va? 200 mũtandaonĩ wa YouTube, eh? Ala mwendeea na ũsisya, asante sana. Erastus, ambia Maanzo, Raila akienda AU, Azimio kwisha. Aha. Nake David Mutinda easya, kusema ukweli, vai mũndũ wa kĩĩma ũkũnĩa Kenya Kwanza kura. Ũsu ekwata mbau Muinde, ũndũ wasya kana kula syo ikakũnwa o yuyu. andũ aingĩ maikũnĩa Mheshimiwa Ruto kula sya kĩvĩla kya president. Nake Tutaraita ayasya, "I love the way Doctor Muinde commented on the increasing value of Kenya shilling on the other day. However, I don't doubt it's temporary as he believes. Thank you, Ĩkũmbĩ. Athimwai. Asante." Vaa Ĩkũmbĩ nĩũsomethasya syĩndũ mbingĩ mũno. Mwende okaa vaa akaũsomethya ĩũlũ wa ndola, kyaũ. Tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa Farm Up Kenya. Kĩla nĩsĩ nesa nĩ kana Kalonzo ndasinda Ruto. Kalonzo amanthe Ruto maseũvye silikalĩ. Na vaa nĩona Raila no ũkũvalũka o ta tene. Woni wakwa. Okay. Na by the way, no ngwĩsaa kũkũlya kana vena possibility maybe Kalonzo kũkwatana na Raila, mũno mũno Manzo kĩu nĩwĩsa ũtũsũ, kũkwatana na Ruto, that is. Manzo nĩnĩsĩ ndesa kwĩtĩkĩla kĩu. Anyway, nĩtwĩsa ũneena vau. Sam Classic asya, bwana ũsu ũkwĩtwa Moses nĩwĩsĩ siasa mũno, alingĩte Senator Toto. Kũlinga kũu nĩ kwĩw'ana na mwana wĩtawa Mbesa Mũtala. Ndiesoma naye. Ndiesoma na kũlinga nĩ kwĩka ata. Okay, asanti. Alfred Masai Erastus, please. Vai kĩndũ kĩtawa Azimio nũndũ ngwatanĩo ĩĩ yakwie ĩtina wa Ruto kũsumbĩka, kwoou ona Kalonzo nĩwĩsĩ ũu. Iya. John Mutinda, this man Ruto, he made Raila prime minister 2007. Okay? Made Uhuru president 2013, made Uhuru president 2017, twice. He has also made himself president 2022. He made Raila African Union boss. Guess what in 2027? Okay, ũsu ako na masavu make, na nĩ masavu pia nakwa nĩ makũnĩte. Ngasisya. Okay, nĩtũneenea kĩu. Vaa nĩona, vaa twĩ na andũ ma siasa, vaa masiene nesa mũno. Ve mũndũ ũkwĩtwa Mũnyanza Mulwa. Azimio is being played by Ruto to destabilize them 2027. Na Manzo ĩtuka mwĩko chezo. Kalonzo, Peter Kenneth, the best ticket. Andrew Muya. Peter Kenneth aendie kũ? Where is Manzo? We want to, oh, Manzo nũvikie, ũtũmani ũsu ũtũmiwe tene. Manzo vaa wĩkũlĩtw'e wĩva? Ve mũndũ wasya ĩ. Karibu Manzo, mwana ũsu wa UDA, ona field ya Ĩkũmbĩ ĩ yake. Kwa kũlya Kilonzo ĩ, we ta mũndũ atonya kũkũnĩa UDA kura nũndũ wa ũseo mwaũ? David Mutinda. Tũkwete nesa vaa Mogadishu. Mogadishu nĩ Somalia, eh? Tiw'o? Ũsu nĩ mũnyao. Magerie mũno ngalĩko sya Mogadishu, eh? Na ngavika kũ ngoka kũkethya. Patrick Mbai easya, mwana ũsu nĩ mũmaitha wa Akamba community. Ameongea na chenye anakula kwa Kenya. Okay, ameita hivyo, lakini Kenya Kwanza. Aki Manzo nũneenaa kĩndũ nesa, andũ makaelewa. Eka Kilonzo nũkwekea ngalĩko ĩmwe. Manzo na Kilonzo monthe maema kwekea ngalĩko ĩmwe. Na ateti. Na ateti. Erastus, ĩa mwana ũsu wa, hey, ĩtawa UDA. Aumie, okay. Kanambe kuedit kidogo, eh. Wetekana nĩ mũmaitha wa SKM, eh? SKM the sixth. Twĩ o vaa Syokimau Katani Road Show iko sawa. Esther Kanyamu, asante sana. Ombola, ombola, ombola. Kalonzo saa hii hakuna kitu. 2027 Ruto mapema. Kalonzo nyumbani. Stella Mbithe, Manzo, ambia Wakamba ukweli. Kilonzo, uko mbele sana. Okay. The guy, okay, asante. Nende, nũkĩte kwosa simũ, actually, nũkĩte kwosa simũ, tafadhali, kwoou andũ ma simũ, ambĩĩe kũĩkĩa simũ credit, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩnamũnenge mwanya o nenyu nĩmũete mawoni menyu. Kwoou Lois, mbũmbanĩsye simũ siana ũndũ na ndiminũkĩlya maũtũmani vaa atano. Ve mũndũ ũkwasya, ũnoetawa ata? Kilonzo, mwa, we nĩnĩmanyĩte, ndwĩ vata na Akamba, nũndũ ĩvinda ya Mũkamba kwosa kĩvĩla nĩyo yĩĩ. Ĩa Kilonzo ekenga, ũsu nasoma ũtũmani wake wa mbee etawa Hezron Kioko wa Kioko, nake David Mutinda yasya, ĩa Kilonzo ekenga andũ nũndũ, ĩndĩ mũtavye tũmwene mũno, asante. Erastus ambia Manzo Raila, okay, ũtũmani ũsu nzomie, na ĩndĩ nenda ũsoma maũtũmani meana ata? Elĩ, oka. Mbili peke yake. Vai nĩsisya nĩsoma ũtũmani waũ na waũ vaa YouTube, nĩ kenda twose simũ, kana nĩsoma maũtũmani ana ĩndĩ peke yake, ana. Twambĩĩe na mũndũ ũkwĩtwa Mũsyoki Maithya, Kalonzo saa hii, ũsu nzomie. Benjamin Nat asya, "I tell Kamba community to stand with Kalonzo because he is the Kenyan president 2027." Morris Mwambua, mwana ũsu wĩna miwani, akengane, okie nĩ kenda akengane. Okay, Justus Muli, if Azimio stick together and support Kalonzo 2027, Ruto ataonea hiyo kiti mbali sana. Huyo, ai, ai, wewe weka kuumana we. Ai, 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 ai. Justus Muli, ti ũseo. Ti ũseo kuumana. Moses, kindly inform our son Kiamba not to keep quiet. Yet he is being fixed to corner. Akuje Wiper. We are ready for him. Haya. Na ĩndĩ twamba kũũngamĩlya vu SMS, Kilonzo namba kũnenge mwanya wa. Ehe. Yes, Lois. Aya, okay, sawa. Nengelele simũ ĩndĩ. Nengelele simũ yu. Nenda twose simũ. Na director wakwa, Madam Lois. Lois, nũnengele simũ isu kana nĩsoma ũtũmani ũmwe vano? Okay, hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩnene nao. Nene na Mũseni Makueni. Yes, ngalĩko sya Makueni, mbongelele wasya vaini. Nene na Mũseni Makueni, manzwe sawa. Manzwe sawa, eh? Okay, asante. Wenda, we, ũzenda kwasya manzwe tu e sawa. Aya. Nenge simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Ũzĩ wa semba, eh? Wakũna simũ neena, tafadhali. Wakũna simũ neena. Ngenda tũsũvĩe masaa. Twĩnũke itene, tiw'o? Aya. Nenda simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩ? Kongwĩw'a mũndũ Lois. Hello. Hello, how are you? I'm fine, and you? Me, I'm fine. Sasa. Yes, naongea na nani? Mi nasema iko sawa, show iko sawa. Asante. Na mi ningesema Maanzo ashikilie hapo hapo na washikilie Kalonzo, mambo ikuwe mzuri kabisa. Nazungumza na nani kutoka wapi? Aya. We, wayĩthukĩĩsya na ndwenda ũtavya wĩtawa ata ĩ? Wayĩthukĩĩsya TV-nĩ. Anyway, no majirani maitũ we. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩnena nao. Ana kanisa ndĩ. Ĩĩ, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩnendeeaw'a nũndũ mwĩthaa mwendee. Asanti sana. Nĩkũlya ĩ. Ĩĩ, kũlya. Ve mwana ndyĩsĩ ketawa Kilivu kana ndyasoma mũno navikie o vala navikie mũkekĩaa vau ĩ. Kaũ? Kakilivu kethaa ke ka mũnaa ũmwe kaekete machai na wasya ĩ. Aisua no ũmwe Kalonzo wa ĩtya kula akasya nũũngamĩte na akaendeea. Kethaa nthĩnĩ wa promo ya Ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩko kau yu ndio ngũkũlya ĩ. Soko waĩthĩla Kalonzo wavikie namba 3. Aasya evikĩla katĩkatĩ ethaa aikenganaĩtye o wasinĩ. No kũũsũngĩa. Alavu ĩ. Ĩĩ. Ĩkũlyo aa ma Wiper tũkũlaw'a kĩnũndũ ĩ. Ĩĩ. Ala ma Kenya Kwanza no makũnie. Yu makũna twasye yu tĩkangundo. Na tũkavakanaa mwala. Hello? Nĩngũkwĩw'a, endeea. Yu twasye Kawaya aemie ũkũlya lelũ wa kuma Kangundo kũenda Mwala ĩ. Okay. Ũkekĩwa nĩkĩ na ekĩvĩlanĩ? Ĩĩ. Yu Kalonzo watw'ĩka wĩkĩwe aale. Aya, asante. Ĩvika vu. Asante sana. Aya, twose simũ ya, nĩ ya kana, tiw'o? Lois, simũ ya kana. Ya kana nĩ ya katatũ. Ya katatũ. Asante, nenge. Hello, Mũtongoi. Hello? Ũmũnthĩ mew'ona mayũneena. Kana nyie ndomew'a. Kũnai, tafadhali, kũnai namba ĩsu ya Safaricom, ĩsu ya 0799, either 0799, 870 066, 0799 870 066. Tafadhali, ĩkũna isu ya Safaricom kwa oyu, tafadhali, tafadhali. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na Mũtũa Mwasa. Eka kwĩthukĩĩsya. Ayo. Ĩĩ. Mute, mute TV ĩsu. Hello. Nĩneena nao. Mute TV. Lois, nenga simu ĩngĩ, nenga simu ĩngĩ. Wakũna simu waya yĩthukĩĩsya tũyĩsa ĩw'ana, twĩka ũkũna kelele. Aya, simu ya, na bado nĩ ya katatũ ũmũnthĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Hello, hello, sir. Nyivya wasya wa TV. Nĩngũkwĩw'a. Nyivya TV ĩsu yaku nĩ kana tũneene. Ĩĩ, nĩnaolanga. Aya, nĩneena nao yu kuma va? Nĩneena na Mister Cross kuma ngalĩko sya Thika. Mister Cross kuma Thika, asante sana, karibu Ĩkũmbĩnĩ. Nĩ mũvea mũno. Aha. Mbee ngethesya aeni asu maitũ. Maketheka pyũ onthe. Ĩĩ, na ũindavĩsya mũtumĩa ũsu wĩkĩte miwani. Etawa Moses. Ekaĩthwa e mũmaitha wa Ũkambanĩ. Amanya nĩ mwana wa Ũkamba. Na kũu ngalĩko sya Kiambu. Ĩĩ. Ekũyũ onthe mavĩndũkĩte makasya melekele kũla kwĩ mwana Mũsyoka. Ehe. Vau kĩĩma kyonthe. Ĩĩ. Ona ma Mũrang'a. Kwanza makekwasya, ona ta ĩkaĩ meesĩ metha makũnie vala meeawa nĩ Uhuru wa Kenyatta. Ehe. Kwoou 2027 twĩ vavo twĩnũkye Ruto. Asubuhi na mapema, asante. Nĩ mũvea mũno, kethania Thika. Aya. Aya, twose simu ya kana. Wakũna simu theesya wasya wa TV, 0799 870 066. Isu nĩyo namba ĩla tũtũmĩa oyu kĩseveni. Aya, nenge simu ya kana. Nĩ yaũ? Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩkũmbĩ ya siasa, karibu sana, nĩneena nao. Yes. Wĩneena na Mũtũa Mwasa. Kuma ngalĩko ĩva? Kuma Mbiũnĩ Kabaa. Kabaa, Machakos County. Karibu sana. Ĩĩ. Hello. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a, endeea. Kĩndũ kya mbee, tũyĩenda kwĩw'a Maanzo aikengana kana Raila nũsindaa na aivenwa. Ĩĩ. Akũne siasa syĩ na ũima. Na imanya tũkũnaa kura tũfocusĩte ahead. Ĩĩ. 2027 tũkanyuva Ruto. Ĩĩ. Na akaendeea na ũtongoesya Kenya. Asante. Asante sana. Kethanya mũno ngalĩko sya Kabaa. Aya, ya mũthya, Lois. Ya mũthya. Hello, Mũtongoi. Hello? Nĩneena nao. Hello, Ĩkũmbĩ. Ĩĩ, nĩneena nao. Ĩ Mũtongoi. Nĩneena nao, nĩngũkwĩw'a. Ũthiĩ Mani Kĩmasi kuma kũu Ngelani. Ah, karibu sana. Mani Kĩmasi. Mani Kĩmasi kuma Ngelani, karibu sana. Mani Kĩmasi. Asante. Ehe, endeea. Nĩasya Ruto nũtũetie ũtongoesya Kenya. Ĩĩ. Nũndũ twatatie Kalonzo. Ĩĩ. Kuma ĩvinda ĩla watiiwe Mũlu Mũthĩsya. Ĩĩ. Endeea. Na atiiwe Mũlu Mũthĩsya, o na yu ndaatongoesya Akamba makaumĩla vandũ. Ĩĩ. Kwoou ithyĩ twĩasya Ruto atongoesye Akamba ma Masakũ mpaka tumĩle. Ehe. Kwoou Mũnyaka, Peter Kioko Mũnyaka alikĩle vandũ nĩ kenda Ũkamba tũke kumĩla. Asante. Mani Kĩmasi. Kuma Ngelani. Asante sana, Mani Kĩmasi. Lois, tũngamĩle vau ngalĩkonĩ ya simũ. Ti sawa sawa? All right, na ĩndĩ have ũtũmani walika vano wa mheshimiwa ũkaa kwa ĩkũmbĩnĩ ya siasa wĩtawa Boniface Mũsyĩmi Maeke, MCA wa Kalama. Na ĩndĩ mheshimiwa aendee na kũvoa, tũnaneenie anambĩie endee nesa, aendee na ũvoa, na ĩnona ũmũnthĩ e ĩkũmbĩnĩ kabisa. Nĩwandũmĩa ũtũmani wake vano, na nĩmũmũmbĩtĩkĩla nĩsome ũtũmani wa Maeke. Azimio ndĩ na ũnĩ, why? Akakũlya ĩkũlyo, akanengane reasons inya. Number one, Raila nĩwe ũnaĩ main character. sinemanĩ ĩsu ya Azimio, na eeveta sinema nĩkũthela. Asya Raila nĩwe mwene sinema. Mwene sinema eeveta sinema ĩkaothela. Ĩtomo yĩla yĩ vaaya Azimio ya andũ mendete kamwene ĩkatuma maasya saa mbingĩ maimantha ndongoi ya kũkua kĩvendela kya ũsumbĩ. Number 3, kĩĩmanĩ kaati ya Azimio nĩ nthũku, kwoou Azimio no mũvaka ĩkũne wĩa mwingĩ to get lost in glory in Kikuyu. Na number 4, twĩ na mũyo, Honorable Kalonzo ambĩĩe ndambũka tene, lakini charity begins at home. Masakũ aũme meumw'a sulualĩ na ndateteawa vinya. Haya. Ũsu nĩ, vai mũndũ Ũkamba, vai mũndũ Mũkamba ũtesĩ Maeke nũũ matukũ aa. Maeke ve kĩko kĩnamũkĩtĩkie kĩnaĩ kĩthũku mũno. Unfortunate, na ĩndĩ mheshimiwa, no pole. Nĩwĩa ĩkũlya, ai, mwana ndiumwe. Anaisye matukũ aa etembea na unaisye nĩ itatũ kana nĩ ilĩ mheshimiwa. Anyway, ũsu nĩw'o ũtũmani wake. Na ĩndĩ mũvea mũno kwa ala mwetha mũitũma maũtũmani menyu na simũ, na kwata mwanya ũngĩ nĩndonya kwĩtha ndiũka kwenyu twĩminũkĩlĩlya. Senator Maanzo, asu nĩ ene nthĩ, makũlya makũlyo, maumya mawoni. Nĩkwatĩ mũno we na Mũinde nĩmwakũlakũlangy'a makũlyo, Kalonzo nĩsĩ yona ũndũ wa kwasya. Ĩndĩ twambĩĩe kwaku. Sũngĩa kwa ndaĩa. Eka nasye kĩndũ kĩla kĩkĩkie, no ũseo andũ makamanya. Raila Odinga yu, nĩkwatya finance kana nũnũũthi Addis Ababa. Na ethwa Raila Odinga nũnũũthi Addis Ababa, ithyĩ tũnekalile nake katika Azimio na syama sya Azimio. Vai kĩmwe kĩnamba ũvunzũka, na vai kĩmwe kĩnamba kuma. Kwoou nyie kĩla ndonya ũkũlya Akamba, nũndũ yu twĩ kĩsesenĩ kya Akamba. Atongoi ala ma Akamba na andũ Akamba nĩtwaĩlĩte ĩtana ĩtina wa yĩeema. Tũtanamba oya ngewa ĩngĩ, tũtanamba ũi kũndũ kũngĩ. Ithyĩ tũkamba kũea ngewa ĩmwe. Kwĩ andũ aingĩ mekwona kyeni, na kwĩ andũ aingĩ vate wĩkwatyo, mekwona vate wĩkwatyo. Na ndiasya o kĩndũ nĩkalaa ndisyokela kana ũsumbĩ w'onthe umaa kũla kwĩ Ngai. Na ti wa vaa Kenya wĩ w'oka, ona nginya nthĩ ingĩ. Na ve o kĩtumi kĩla kĩtumaa mũsumbĩ anengwa ũsumbĩ, na isyoka ive no ũsumbĩ. No Ngai mwene kana no andũ. Ona ũkatw'ĩka nũũvenwa kũla kwĩ Ruto kwa kĩtumi kĩmwe kana kĩngĩ. Nũndũ Isaia no mbandĩke. Mũndũ ũla ũseũvasya mĩao mĩthũku ĩkathĩny'a andũ, wone kwake mũthenya ũla Ngai na andũ mevanga ũndũ ũngĩ, na akamantha mũndũ wa ũmũtethya. Amwaĩe. Isu nĩ Isaia 10 ũla ũkwenda nasome. Okay. Na nĩsyoka nasye kana twĩ na ĩvuso. Na kula ĩkĩtaa kwĩkua, ũndũ noonie Ruto etya kula. Na inathi kwa kĩtumi, ĩvinda yu, Ekũyũ matelee Raila na mayenda o kũmanyĩsya Uhuru ũndũ meeka tamo. Lakini wĩtĩkĩla kana nũle ndindaa na mbunge vae mbunge. Kwĩ andũ maitũ me Eldoret, neena namo. Kwĩ andũ maitũ me Thika, neena namo. Kwĩ andũ maitũ me Embu, neena namo. Kwĩ andũ maitũ me Meru, neena namo. Kwĩ andũ maitũ mũno me Murang'a, neena namo na nĩmeũkũtavya kĩla kĩendee vaya Central Kenya. Na kwondũ wa ũu, ithyĩ twĩ na ĩvuso, tweeyũmbany'a. Tũikwasya kĩvĩla nĩ kyũku. O nake Mose atanatũmwa nĩ Ngai akũlilw'e wĩ na kyaũ mokonĩ. Asya na ndata, na nĩyo yatũmĩkie. Yu nake Mũkamba no mpaka enthe aikũlw'a nĩ Ngai, mũnyaĩĩke naĩ, mũnyaĩĩke naĩ. Mwĩ na kyaũ mokonĩ? Nũndũ vai kĩndũ kya mana ĩũlũ wa nthĩ. Na no mpaka ũkakĩthũkũmĩa. Ngai ndanenganae syĩndũ sya mana. No mpaka ũkathũkũma. Lakini navo vandũ volootetwe kyaa kya Ngai. Ũũ Ngai mwene nũkũthũkũmĩa. Nĩkyo kĩ Mbivilianĩ, ve mwathani woonaa ta e weka, na eewa vingũa metho, wone majeshi ala wĩ namo. Kwondũ ũu nyie nĩasya, yu vate ũno, na andũ vate kũndũ vana, na Akamba mevo aingĩ me wendo mũseo, na kwĩ Akamba aingĩ me o kĩima. Yu kĩla ndonya ũkũlya andũ ma mũika, nũndũ andũ aingĩ nĩmanaleaa kũkũna kula, mayasya maikwona ve candidate nĩmakũnĩa kula. Nĩkyo andũ milioni 7 maineekũna kula. Ala manathatie malea ũkũna, yu meyũmbany'e mekũnaa. Na andũ ma mũika mayosa kĩvandĩ, nũndũ tũkũka kũandĩkĩthya kula. Ve wĩa mwingĩ mũno waĩlĩte kwĩkwa, na nĩ kyakwa. Nĩkũlya ala mavoyaa nũndũ mevo aingĩ, mavoye Ngai one Mheshimiwa Kalonzo ũseo. Nũndũ Ngai kyaa kyake kyamina kwolota, ona aa ma kĩima makavalũka o vau. Na makethĩa ũndũ, wendo wa Ngai nĩweekĩka. Ve mũndũ ũkũlya ngewa ya Oburu Oginga. Oburu Oginga nĩmwĩsĩ mũno, na nĩngũtavya kĩu vala kyaumie. Andũ meke kũpressurize Raila, Raila. Nĩngũtavya kĩu vala kyaumie. Yĩla twaĩ Kĩtui, na Raila aneena ũndũ waneenie. Yes. Reaction ya andũ ma ODM mambĩie, "Yu mũkuie mũndũ witũ mwathi kwitĩa Ũkamba, atumũĩa ndeto ingĩ ku mũtatũkũlĩtye." Namo aingĩ ma ODM nũndikana ĩvinda ĩmwe Oparanya waasya Raila lazima aũngame. Ona vu kyumwa kĩngĩ kĩnavĩta. Na namũsũngĩie nasya, nĩnakũlw'a nĩ andũ ma press ma Nation. Namũsũngĩie Oparanya nasya, ona vala nĩ deputy party leader wa ODM, ena Hassan Joho, maekewe, nũndũ matĩsĩ kĩla mekũneenea. Nũndũ ithyĩ nĩteesĩ syĩndũ ingĩ syũkĩte, mo matanamba ũtavw'a nĩ mũnene woo. Kwoou wĩa wa ũsumbĩ yu nĩ wa, na ũtongoi, nĩ wa kũthũkũma ene nthĩ, ti wa kwĩkalĩla ene nthĩ ta ũkie na majeshi, wakonga nthĩ na twaũsumbĩkaa kĩthũi. Vai nthĩ yu ĩsumbĩkĩka na kĩthũi. Okay. Vaa Kenya. Na kwondũ vau, andũ makenda kwĩtw'a kula, na ithyĩ twĩ tayari kwĩtya kula. Kumaalũka. Tũketye kula. Asante. Lakini nĩasya point ĩla mũimũ, tũtanamba kumaalũka. Yes, yes. Akamba yu nĩmaĩlĩte kũmbana. Ala maemaniwe metaniwe keo. Na yu tũyĩkala nthĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, na tũyĩvanga, na tũilika kũla kũngĩ. Coalition ya Azimio ndĩnamba kũawa officially. Na ve nzaluo mbingĩ mũno, ethwa andũ menda twasye ũu. Ve nzaluo mbingĩ mũno, ona maona ma mana, Raila evo na atevo, itakũnĩa Ruto kula. Andũ ala mevo, ona mana wa mana matakũnĩa kula Ruto na ingĩ. Okay. Yu wĩasya Kalonzo ndakaũngame, athi kwa Ruto, naw'a mũndũ ũkwasya, yu Kalonzo athi kwa Ruto kwĩka ata? Nũkũthi kwa mũndũ mũlee nĩ Ngai kweli? Ũkaengewa myaũ nake? Aya. Kwa meko make na kwa mũnuka wake. Asante. Ũthi ũkaengewa myaũ nake? Aya. Mbau Kalonzo ũtaalika vo, na ndaĩlĩte alikile vo. Okay. Ona kuma mwambĩĩo. Thank you. Nũndũ vena thĩna. Na vena kĩneene kingĩ mũno, kĩneene kĩla kĩvaa Kĩambu kĩeteeleka. Asante. Thank you. No ũsu seneta wa kaunti 017. Kilonzo, yes. No ew'e nĩ nthĩ wa methukĩĩsya ma simũ, ma SMS. Ĩĩ. Yu, tita kũlwa na kũlwa, lakini ve amwe nĩnakũlw'a mbaĩ ya Mũkamba. Nĩnakũlw'a makũlyo kadhaa ya mbee, nakũlw'a nĩmeneaa Kalonzo kĩ. Ĩĩ, ĩĩ, bado kũlwa. Kĩndũ kya mbee nye ndimenete Kalonzo. Ketha ve mũndũ wendete Kalonzo mũno, ninye. Na nĩkwatya ninye Mũkamba wa mbee nĩ on record wĩ kyamanĩ kya UDA wasĩtye ĩ, na naweteie vaa last time nĩ na DG. Kalonzo aketya kĩvĩla kya president no yĩtha e serious na nũkũkyenda. Nye nĩumya ngalĩ yakwa, ngekĩa mauta na mbesa syakwa, tũkathyũũka nĩmũatĩĩe mũsafara ũsu, nũndũ nĩw'a mũyo Mũkamba ena kĩvĩla kĩĩ. Okay. Kũu ndimenete Kalonzo. Aya, so, number two, ve mũndũ ũngĩ wangũlya ĩ, onye ngũnĩa UDA kula, kana Kenya Kwanza kula, ndimĩkũnĩĩa ũseo mwaũ? Erastus, eka ngũtavye kĩndũ. Na kĩĩ nĩ kĩndũ Akamba ngwenda mambĩthukĩĩsye nesa. Last time nĩ vaa nĩ na DG wa Masaku Mwangangi. Nĩnaeleisye Akamba kuhusu Eurobond. Kĩla tũneekanie na Eurobond, nĩnamea very soon nĩmũkwona silingi ya Kenya ĩyambĩĩa kũstabilize. Na nĩweta kĩu nũndũ ve mũndũ pia wakũlya ĩkũlyo yĩu. Yes, yes. Yu ũmũnthĩ ũũ, nũkwona silingi ya Kenya, in fact, natia dola ĩmwe, ndanalika va, yĩ 139 sya Kenya. Kĩu kĩmaanisha kyaũ, Erastus? Ĩla ũneew'aa nĩ vaa nditindĩa kwasya ĩ, Azimio card ĩla mekwetye. Twĩnasya mwene nthĩ. Yes. Dola yĩ 141. Nĩkĩ yo fluctuate. Yes. Okay, ende. Now, kĩla ũneew'aa ndyasya, card ĩla Azimio mekwetye, na nĩ ũw'a Senator Manzo vaa atindĩte, nĩ ya uchumi, wũ, Ruto ĩkany'a naĩ, wũ, andũ nĩmathĩnĩte, wũ, sijui nini, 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 nini. Na nakwĩa ĩ, nũndũ nĩtũminanie na Eurobond. In fact, ona Senator nũkũũtavya oyu mindo, Africa Development Bank bado ndĩna release dollars sitũ ila nakwete nũndũ wa Eurobond. Bado nĩkũ release. Mindo, Silingi ya Kenya nĩ kũstabilize more than 141 ĩsu. In fact, nĩmyona ĩivika vandũ kĩndũ 112 to 100. Ĩũngamĩte. Rigathi Gachagua asya nĩ kũvika 100. Yes, nĩmyonela vau. Na yu, the ripple effect nĩ, yu kuma ũmũnthĩ, ĩtina wa myei ĩna, nũambĩĩa ona ũla petro ũitheea. Okay. Now, kĩla kĩkwĩkĩka nĩ kyaũ? Nĩ kenda yu wone, keka Akamba nĩmambĩthukĩĩasya. Na Erastus saa ingĩ, syĩndũ syeekĩka, ĩkĩa Akamba clip ũkamea, Kilonzo anaĩ vaa na kĩndũ kĩĩ nũnatũtavisye. Kĩla kĩkwĩkĩka nĩ kyaũ? Kadi ĩno Azimio makwete ya economy. Yu economy ya Kenya wĩona yambĩĩa ũstabilize nũndũ wa kĩndũ kĩu kya dollar, mauta mambĩĩa ũtheea nini. Na kĩla kĩkwĩkĩka oyu nĩ kyaũ? Andũ onthe ala mena dollars, nũndũ yu nĩmeũkĩa silingi ya Kenya yendee na kũstabilize, na nĩmekwasya mbesa mbingĩ. Nĩmaendee yu na kũta dollars syoo, ma exchange-ĩte, mosete mbesa sya Kenya, maikasye mbesa. Nyie nĩnaĩ na dollars na nĩna exchange-ie, ndikasye mbesa. Kĩla yu kĩu kĩete dollars pia mbingĩ economy-inĩ ya Kenya. Mina, yu, mina, tu, yu kĩ Senator Maanzo na andũ ala angĩ ma Azimio makwetye. Kĩ hold waters in the next 8 months. Mũtu nĩ mũtheeu. Syĩndũ ila ingĩ syambĩĩe ũtheea, economy yambĩĩe ũstabilize. In the next 8 months, yu mayĩtha maneene kya economy. Nũndũ yu kĩtha kĩlu, eka nĩkinyĩle nthĩ va. Yes, nenda ũkinyĩla nthĩ na kwĩa Akamba kĩndũ kĩmwe. Nũseo vyũ Mũkamba ena kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ, nyie onakwa nĩw'a mũyo vyũ. Nũndũ ona ndithũkũma nthĩnĩ wa national government, ndilika State House, nĩthĩaa Akalenjini aingĩ kũu. Kũu yu Kalonzo aketha nĩwe wĩkalĩle kĩvĩla kyu, nĩtha ndiĩthĩaa Erastus kũu, tũikethania tũineena Kĩkamba. Mũtula anaisye kakethĩwa State House wacha. Yes, nĩw'a mũyo mwingĩ vyũ ndilika State House, ngakũlw'a Kilonzo wacha, ngasya, aa, nĩtha ndiĩw'a mũyo mwingĩ mũno. Kũu yu Akamba, kĩndũ kĩla ngũmesũva. Kĩndũ kĩla ngũmesũva. Kĩvĩla kĩyosawa na kwasya nĩngwenda. Kyosawa na strategy. Kwoou ketha nĩtũkwenda kĩvĩla kĩĩ twĩkyosa, twambe kwĩtha na strategy ya kwambata ladder. Ũndũ ndindaa ngũtavĩtye, ũndũ weew'a mũndũ asya vau, Ruto kuma e MP atw'ĩkĩthya Raila prime minister, Ruto oka atw'ĩka deputy wa Uhuru myaka 10, yu oka atw'ĩka president. Kĩndũ kĩĩ kyatũkonaa Mũkamba no aume kĩvindunĩ, akathanyũka from vau, akoka ĩkalĩla kĩvĩla ũu kĩyĩsa ĩkĩkou. No nginya kĩvindunĩ nĩ va yu? Kĩvindunĩ nĩ va? Kĩvindunĩ nĩ opposition. Kĩvindunĩ yu nĩ opposition. Yu kĩndũ kĩla kĩtonya kwĩkĩka no simple. Mũkamba witũ, keka nĩweetĩkĩlile 2013 ĩla weetawa na Uhuru, akewa, ũkavaa tũaane silikalĩ. By 2022, etha newona ĩ running mate wa Ruto. Yu ũmũnthĩ twĩtha tũyasya deputy president wa Kenya nĩ Mũkamba. Na yu twĩtha tũyasya yu immediately after Ruto auma ũu, kĩvĩla kyu kyũkĩte Ũkamba. Yu kũu tũmanthe ĩ strategy. Aya, strategy. Yes. Mwinde, ve makũlyo kaũta ũkũlilwe, nĩkenda tũsonge na mbee. Niambie ona ũla wakũlya, Raila aketha ate siasa sya Kenya kwĩtha kũilyĩ ata? Kwa wa confirm. Ĩĩ, kwoou nĩw'o nĩasya Raila nĩwĩthĩtwe e mwamba mũnene katika siasa sya Kenya. Aisindana na ate ũsinda. Nĩasya kwa Kĩsũngũ nĩtwasya nũtw'ĩkĩthasya siasa ũkethĩa nĩ exciting. Kana siasa syĩ mũyo. Lakini ala tũanalysia power na ũtongoi, nĩasya nĩtũmĩa o kĩthyomo kĩtũelea. Ala mwĩthaa na indo, kyuu nĩwaumya nthenge ĩmwe, ĩekaa ũsyawa. O kala kanini watia vu nĩkeanaa na kayosa vinya. Nĩasya, ala maendaa ũng'ithya, ĩla twaendaa ũng'ithya, twonaa nzaũ yũkita. Wĩw'aa nzaũ ya ng'ania yanasya ĩsyũkonĩ. Nzaũ ĩsu yavetwa ĩsyũko yĩtiawa yĩte na nzaũ ya kũkwata. No ũndũ ũmwe katĩ wa ũtongoi na power, hasa mũno ta ũtongoi wa siasa. Kwĩ atongoi aingĩ matonya, nũndũ yu makĩte ũsesewa na atongoi aa anene. Kwoou, Raila etha atevo, tũikone ta kũtetha kwĩ atongoi, kũkĩla atongoi. Na naisye weakness kana wonzu ũmwe mũnene vyũ wa Azimio na atongoi ma Azimio nĩ kũlea kwaka atongoi angĩ. Kwoou ĩsu nĩ weakness ĩmwe yoo vyũ. Nũndũ meenda kũtinda makwatĩlĩĩle. Na nĩnaĩtye vaa mala maingĩ, wasisya ta yu timu ĩla ya Ruto. Twambie o 2013. Sisya timu ĩla yaakiwe nĩ Ruto na Kenyatta. Nĩyo ya Sakaja na Mũgonji. Na timu ĩsu yaĩ ya andũ anini, maĩ young people, na ĩmandelivie. Timu ĩla ĩna Ruto yu nĩũkĩlĩtye atongoi aingĩ. Ona Kĩĩmanĩ, ĩla tũkw'a twĩasya Riggy G akatw'ĩka devil. Kĩĩmanĩ ona andũ mena vinya. Yes. Nĩtwĩw'a maiwetwa masyĩtwa. Nesa tũnaetie ũmwe vaa wiki ilĩ nthelu. Ndindi Nyoro. Na mũndũ ũsu kwona yoka ũneena studio-nĩ ya Kĩkamba, yĩmini ona o masũanĩa vandũ. Kwoou wasisya timu ya UDA, na no nginya tũkatũngĩe, tũkanengane credit due. Ruto nũnaakie andũ aingĩ yani. Na ena andũ aingĩ matonya kũmwĩtĩsya kura. O yu tũũneena vaa. Weakness ya Azimio ĩla nene vyũ, maina team ya young people. Na maina team ya andũ meyũngamĩtye. Kwoou vibabe wa, kana ĩla metawa vigogo, ma Azimio nĩmakwatie mũno. Na mũtongoi mũseo nũmanyaa ĩla ũkũlekya kwathũka. Ĩla kuma, kuma ndanzinĩ. Kwoou mũtongoi mũseo nũmanyaa naĩlĩte kwathũkĩla ndanzi va. Okay. Ũtanananga. Yu nĩ kya mbee. Ĩkũlyo ĩla ĩngĩ nakũlw'a nene nĩyo Kilonzo aminie kũweta ngewa ya ndola. Yes. Na ĩwa confirm kana nĩmo manaiĩte ndola na imo malekilye ndola. Oh, bwana, neo nasyo. Kwoou nĩasya siasa sya ndola isu nĩ, nĩasya nĩ politics syĩna ĩũlũ. Nĩ politics syĩna mũisyo kwa nthĩ na kwa uchumi. Nĩasya kuma o mwaka mũthelu, nĩvethĩĩtwe vaitw'ĩkana kana ndola syĩkĩta ũmanipulatiwa na andũ ala me nasyo. Nĩkũtw'ĩka kana corruption ii syĩ mbesa syĩnenganwa wa ndola, pengine andũ methaa maolĩte ndola makwete kũlwa makanengane demand. Nĩw'o ngwĩa Kilonzo, ũyasya wĩ na ndola, ũmolekilye wĩ ninde, kwĩtha wĩ careful. Nũndũ kũu street-inĩ kwĩtw'ĩka andũ makeĩthya corruption na mbesa sya ndola. Kũu namo mewaa ndola ikenda inengane corruption. Lakini nĩasya kwa kwĩthĩa andũ ala ma uchumi na andũ ala ma analyze, nĩasya mũndũ ũsu wa wasya nũnambũnie na Spice FM. Nĩasya YouTube ĩsu yĩvo, clip ĩsu yĩvo, no enda mũkasisya. Na nĩyandĩkĩte wa thanthatũ. Wa thanthatũ wake nĩyandĩkĩte ũlũ wa ndola na silingi. Kwa andũ ala makũnaa biashara na kwa andũ ala ma uchumi, ithyĩ tũikũlasya yĩ 131 ikaye 200. Kĩla kĩ vaita vyũ nĩ stability. Ũmũnthĩ ĩamũka yĩ 160, na ũnĩĩtha yĩ 130. Ũsu nĩ mũisyo mũnene kwa andũ ala makũnaa biashara. Nũndũ yu tala pe andũ ala manetĩtye mali kuma nthĩ sya nza. Na manauie mali ĩsu na ndola 160. Iyũka ũvika vaa kĩndũ kyu kĩtha kĩtheeie kyatw'ĩka isu nĩ fluctuation ya silingi karibu 15. Ũu kĩndũ kyu kĩũka ũvika vaa sokonĩ wa Kenya, thooa wakyo wĩtha ũtheeie na mbee wa 15% kana 30. Kwoou yĩmini mũndũ ũsu akaũta syĩndũ syake vaa eĩta na wasyo mũnene mũno vyũ. Kwĩ andũ ala angĩ maiaa mbesa syoo na ũthwii woo na ndola. Asa mũno andũ ala mekaa katika syĩndũ sya international. Na andũ ala me mali mbingĩ. Ĩla ndola yatheea, na ĩla silingi yatheea, mena wasyo mũnene mũno. Kwoou nĩw'o ngwasya silikalĩ, na nĩnonie Riggy G aineena kwa andũ ala twĩkaa uchumi. Yes. Isu nĩ ila twĩtaa reckless, careless speaking. Okay. Na nĩ itha yĩ vaita mũno kwa uchumi, andũ ma siasa maikũneenea ndola. Maikũneenea ndola. Ĩĩ, maumange vo. Ĩĩ. Nũndũ ĩno yĩtawa financial market. Financial market yendaa na ndeto isu. Ndeto isu isu syĩthukĩĩaw'a asa mũno. Eka kĩla kĩ underline. Thank you. Na imalĩte kũelewa nĩ kana andũ ala mekũna biashara sya import na export, syĩthaa syĩ wasyo. Na nĩtavya Kilonzo eke kũkathĩĩa ĩtheete. Nũndũ yatheea yĩkũnaa kũndũ kwĩlĩ. Ĩla yĩ ĩũlũ, andũ ala ma import ĩmo maũmĩaa. Andũ ala me export, yu andũ ala matete kaawa, yĩ ĩũlũ nĩyo yĩ vaita kwitũ. Ala me ũta yu. Ala me ũta yu. Ala me yu ala tũĩmaa maiani, ala tũĩmaa kaawa, ala tũ export ala ya syĩndũ. Maĩmaa mĩsanzi. Yu ĩla ndola yĩ ĩũlũ, ĩla yĩ 160, yu ũme kĩndũ. Na andũ ma YouTube. Na andũ ma YouTube. Twĩthaa twĩ vasia. Kwoou, ĩla yaenda yambatĩte na ĩtheea, ĩsu yĩthaa yĩ wasyo. Ĩsu nĩ mũisyo mũnene mũno kwa uchumi. Kwoou tweke ũtetea ndola ĩtheete kana yambatĩte. Asante, asante. We Mwende. Need stability. Na wĩa wa silikalĩ nĩ kũ guarantee, yes, stability. Nĩenda ũmanya ũmũnthĩ ndola yĩtha yĩ 135. Oneka ĩ 200. Bora nĩtwĩsĩ 200 yambata ĩkambata na Yĩ vau. Stability. Kyu kyo tũmanthaa. Ũu.